Abor Karou Muwɛŋ, Samson Nyaŋ, Ken Kuɔl Lual, abï Hussein Matuŋ Miɔɔr Jili. Bäny ë luɔi bɛ Rumbek. Rɔŋ wël atuŋ diäk pan thiëëk yïn cath ke yï cïn a. Pandit akɔn pɔi wei akamoth, pɛ̈i Rumbek apiɛth ë ciɛɛŋ we pan pɛ̈ny thiëëk, bäny ë luɔi bɛ Rumbek. Rɔŋ wël atuŋ diäk pan thiëëk yïn cath ke yï cïn adiɛɛr, wën ë röt thiëëk ë jur kɔ̈k yen ayï. Atuŋ diäk, ɣɔn rɔ̈k ë na pïïr, atuŋ diäk, ɣɔn rɔ̈k ë duɔ̈ɔ̈k ë kën rɛ̈c ë thiëëk. Pandit akɔn pɔi wei akamoth, pɛ̈i Rumbek apiɛth ë ciɛɛŋ we pan pɛ̈ny thiëëk, bäny ë luɔi bɛ Rumbek. Rɔŋ wël atuŋ diäk pan thiëëk yïn cath ke yï cïn adiɛɛr, wën ë röt thiëëk ë jur kɔ̈k yen ayï. Atuŋ diäk, ɣɔn rɔ̈k ë na pïïr, atuŋ diäk, ɣɔn rɔ̈k ë duɔ̈ɔ̈k ë kën rɛ̈c ë thiëëk. Bäny ambassador cï Mawut ku Sudan, Maŋar, Matuŋ, Nyɔrɛndɛr, Makuëi, Duɔ̈ɔ̈k, Wën, Apaɛl, Jut, Makuɛny, Kulaŋ, Mayam, Bäny Nyɔr, Bɔt, Bayaram, Wëi, Thekiriŋ, Kuɔn. Ë panduɔŋ cä juëër wek cä wek cïn dɔm ë diɛt kuɔn. Mama Bɔt, Abɔt, Aguer, Mayen, Raya. Ke jï malɔ ke ka jɔŋ nyaar. Akɔn bä yam ke mama Lual Nhial ke bä diŋ Macar wei bäny ke jï mɛrkin piɛth. Pan piɛth pan cä Rumbek ka yï jam piɛth. Bä yam piɛth ka ya bɛ̈ny. Adu ke bä le ke dhil Manyaŋ. Paralu bodo mac tiŋ rɛn de peace. Awun Madiŋ ke kan nim nyane du. Diliŋ Matuŋ ya ma dil tiŋ bi jik ku Teresa yɔŋ. Ku kamisa nyane Makur. Yar ka kɔn boya ne champion ti tur le ke nyane nyane ya. Akum nyane du ke kan yɔl bol. Mani ding yo ai ding yo nyane na. Pan piɛth pan cä Rumbek ka yï jam piɛth. Bäny Rumbek ka ya bɛ̈ny. Adu. Ka bä le ke dhil Manyaŋ. Paralu bol dɔŋ mac tiŋ rɛn de peace. Awun Madiŋ ke kan nim nyane du. Diliŋ Matuŋ ya ma gil tiŋ bi jik ku Teresa yɔŋ. Ku kamisa nyane Makur. Yar ka kɔn boya ne champion ti tur le ke nyane nyane ya. Akum nyane du ke kan yɔl bol. Mani ding yo ai ding yo nyane ya. Pandit akɔn pɔi wei akamoth, pɛ̈i Rumbek apiɛth ë ciɛɛŋ we pan pɛ̈ny thiëëk, bäny ë luɔi bɛ Rumbek. Rɔŋ wël atuŋ diäk pan thiëëk yïn cath ke yï cïn adiɛɛr, wën ë röt thiëëk ë jur kɔ̈k yen ayï tiŋ nyaar. General Jana pïïr wën ë bɛ̈ny Mabor. Junub bï në yï thiëëc nyaar man. Pandit akɔn pɔi wei akamoth, pɛ̈i Rumbek apiɛth ë ciɛɛŋ we pan pɛ̈ny thiëëk, bäny ë luɔi bɛ Rumbek. Rɔŋ wël atuŋ diäk pan thiëëk yïn cath ke yï cïn adiɛɛr, wën ë röt thiëëk ë jur kɔ̈k yen ayï. Atuŋ diäk, ɣɔn rɔ̈k ë na pïïr, atuŋ diäk, Pandït akɔn kɔc we ya kamuɔ̈th, baai Rumbek apiɛth ë ciɛɛŋ we pan bäny thiëki, baai yen ë luɔi bɛ Rumbek. Pan piɛth, pan cä Rumbek, ka yï cäŋ piɛth, baai Rumbek aya gäm, ka bä lec adï Manyaŋ, Parual Bol Döŋ, my king and the peace. Awun Madiŋ ke kan ni Liŋ Matuŋ, Mama Gil Tiŋ Bicop ku Teresa Yɔŋ, ku Kamisa Nyan Makur, Jarga Kon Boy an na cïn piɛth, in tur duɛth, in amen, and yet. Akum nyan ë dut ke kan yɔl ë Bol, bäny thïn luɔi thïn lon na nhial. Madiŋ, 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 Madiŋ dandït, cï piŋ ëbën ke ye nhom dhïc, wek kok, wok kïk e. Madiŋ, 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 Madiŋ dan awil, Madiŋ dandït, cï piŋ ëbën ke ye nhom dhïc, wek kok, wok kïk e. Ee yic bï ciɛɛŋ de maar, Madiŋ cïn anyäär, ku ye buɔth anyäär, acuk kɔŋ gam, ku acuk kɔŋ gam waya. Aŋuɛ̈ɛ̈n buk dhuk ciɛɛŋ, buk dhuk ciɛɛŋ dei. Ee yic bï ciɛɛŋ de maar, Madiŋ cïn anyäär, ku ye buɔth anyäär, acuk kɔŋ gam, acuk kɔŋ gam waya. Aŋuɛ̈ɛ̈n buk dhuk ciɛɛŋ, buk dhuk ciɛɛŋ dei. Wärë bäk lök ku diɛɛr köl lɔ Acuk diëër ë kacë, ɛn mɛn ɛn cïn bɛ̈n jam nyɛi wɛ̈t na cath piny, ke atïŋ nɔmdït ye kiët ke guany yuɔɔth bï lɔŋ nɔ, ku ye rem ku nɛn, ka ba rem thɛɛr bɛ̈n. Ba rem kun dït ye cɔl Malual Kuɔt Anyaar. Lɔɔr acuk diëër ë kacë, ɛn mɛn ɛn cï bɛ̈n jam nyɛi wɛ̈t na cath piny, ke atïŋ remdït ye kiët ke guany yuɔɔth bï lɔŋ nɔ, ku ye rem ku nɛn, ka ba rem thɛɛr bɛ̈n. Ke ba rem kun dït ye cɔl Malual Kuɔt Anyaar. Wanda Malual o, rem dït Malual o, na ye ka nhiaar buŋ ye cieŋ Wanda Malual Kuɔt Anyaar. Wanda Malual o, rem dït Malual o, na ye ka nhiaar buŋ ye cieŋ Wanda Malual Kuɔt Anyaar. Diaŋ Thilɔk, ye wut cali jɔ, an a wïc kën. Ya man Malual Buɔn Anyaar, ayuɛlda, man Marial dït Kunyu, ayuɛlda, Majɔŋ Yai wanda, kan wanda, Maber Aguer Yai. An man Malual Buɔn Anyaar, ayuɛlda, man Marial dït Kunyu, ayuɛlda, Majɔŋ Yai wanda, kan wanda, Majaŋ Amandït. Ya man Malual Buɔn Anyaar, ayuɛlda, man Marial dït Kunyu, ayuɛlda, Majɔŋ Yai wanda, kan wanda, Maber Aguer Yai. An man Malual Buɔn Anyaar, ayuɛlda, man Marial dït Kunyu, ayuɛlda, Majɔŋ Yai wanda, kan wanda, Majaŋ Amandït. Cäŋ puɔth Malual dan ë Giɛr Nyaŋ de Jop Kaŋ Buɔl. baai, Mayardït wek cie baai, na jël lɔɔr Muɔnyjäŋ. Ɣok cïn ye bɛ̈n nïn wär, ɣok nïn bɛ̈n kɔc ya. Na lok ku dɔk pan abun, ɣok cïn ye. Ɣok acï man en kë cɔl Muɔnyjäŋ ëbɛ̈n, ɣok acï man, we Jiëŋ panda. Ɣok acï man en kë cɔl Muɔnyjäŋ ëbɛ̈n, ɣok acï kueet. Ku aŋot ba lɛ̈k wek an, wën anɔn aköl, ku aŋot ba lueel, dhɔŋ amakɔn tïr, ku aŋot ba lueel an, wën agum ë run, ku aŋot ba lueel, dhɔŋ ye dhɔr ë dau, ku aŋot ba lueel na kë looi ë riɛl. Ka ɣok ye looi, na kë looi ë naŋ piɔ̈u, ka ɣok ye looi kë thar ë tɔŋ. Ka ɣok ye looi, na kë looi ë riɛl puɔ̈u, ka ɣok ye looi, we Jiëŋ panda. Riɛl puɔ̈u kë duɔ̈ɔ̈r, na kë looi ë kɛ̈ɛ̈c, ka yïk ë ɣok. Majöŋdiɛn ë kuec ɣɔc, na kë looi ë dhëëŋ, ka yïk ë ɣok. Majöŋdiɛn ë kuec ɣɔc, na kë yïk ë piath, ka gɛm ë ɣok. Majöŋdiɛn ë kuec ɣɔc, na kë yïk ë riɛl, ka gɛm ë Muɔnyjäŋ. Majöŋdiɛn ë kuec ɣɔc, na kë looi ë piath, ka gɛm ë ɣok. Ka ɣok atɔ̈ wɛ̈tkä, ka ɣok atɔ̈, ka ɣok atɔ̈ muɔny Nuɛɛr, ka ɣok atɔ̈. Ka ca yök wun dït kɔ̈k Marin, ka ca yök wun dït kɔ̈k Mɔk Jäŋ, ka ca yök wun dït piɛŋ diɛɛr. Ɛn alec piɛŋ diɛɛr ku yɛn alec wun dït, ëbɛ̈n, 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 ëbɛ̈n. Alec piɛŋ diɛɛr ku yɛn alec wun dït, ëbɛ̈n, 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 ëbɛ̈n. Yɛn cieŋ ka la yök wun dït piɛŋ diɛɛr. Ɛn alec ma, ɛn alec ma nhom, ë many diɛɛr ma kuany kuec nyan piɛŋ diɛɛr. Tiŋ tɔ̈ ɣer kuec nyan piɛŋ diɛɛr. Ɣok aa ram WhatsApp lejɛn. Ɣok aa ram Facebook lejɛn. Ma tiŋ cïn ku tiɛl. Ën abaŋ ma tiŋ kït piɛth ɛn many diɛɛr ma kuac. Wek akɔɔr yök wek kɔc tɔ̈ ɣer wek mïth piɛŋ diɛɛr. Awek ca muth ëbɛ̈n, ëbɛ̈n. Awek athatio wek ric piɛŋ diɛɛr. Wek tɔ̈ ɣer. Awek ca muth ëbɛ̈n, ëbɛ̈n. Aye gär ma nhom, ë many diɛɛr ma kuac kuec nyan piɛŋ diɛɛr. Ca kuk ma ŋuak, eŋ ma kur lät, eŋ kuɔl ma lual, aluŋ rɛny ma kuac. Kuoth wïc aper ma ŋuc coth, amïth piɛŋ diɛɛr, ma diŋ acuɔth, ë cï gɛm dïït, per ma kuany biɛt, ma ŋuaŋ ma kuany biɛt, awek ca muth ëbɛ̈n, ëbɛ̈n. Tik ya lɛc cɛn tik ya ciëŋ, diɛɛr wun piɛŋ diɛɛr, awek ca muth ëbɛ̈n, ëbɛ̈n. Ayan bɛ̈n thɛɛr ma ciɛk, wal ma yäŋ mɔr wil, acol na thɛny ni tiɔp. Awut ma yar ma per, amuk kon ma yɔm. Arun ma yäŋ tiŋ, aluaŋ ma diŋ tiŋ dït piɛŋ diɛɛr. Ayaŋ cierin ŋuɔŋ, atɔŋ acuil tɔŋ. Amer gɔm marial, kath jäŋ aper ma ŋuc coth, wek ca muth ëbɛ̈n, ëbɛ̈n. An acɔl Nhialic abuŋ dɛŋ, an acɔl yïn Nhialic pïïr. An acɔl Nhialic abuŋ dɛŋ, oh. An acɔl yïn Nhialic pïïr. Jël ma jam dual atɔ̈ thuŋ cuic. Wën ë lual ater tɔ̈ thuŋ cuic. Aber ma jam lual, jël në nyin tïï kek. Ku ka kuc kë loi kun ë piny nɔm. Ku ka diac ku naŋ rut ë piny nɔm. Kën kek thiaŋ diɛɛr akek Jɔn Mayar, ja be wïc. Kën kek thiaŋ diɛɛr akek Jɔn Mayar, ja be wïc. Acieŋ thiaŋ diɛɛr, acieŋ Jɔn Mayar. Jal ka rɔm athöŋ nɔm ba dɔl abɛ panai. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Nhialic Bɛ̈nydït Akoba acï thiëëk ku la jik, ee lɛc ku mɔ̈ɔ̈m ënë buk yï. Ku muɔ̈k path cï rɔt muk wën ë kɔn yic ke lɔ wɛ̈ɛ̈r. Ku jɔl a but path cï bɛ but puɔ̈u buk ɣëët ku ye mïthɛɛi. Në cuk leec Nhialic path, Nhialic thiëëk, Nhialic kɔc puɔ̈u. Bä ruääu wën athiɛɛi, ëbɛ̈n ë wiëër kok tɔ̈ thïn ë yemɛn. Ku jɔl a riäŋ, ku wok riäŋ kekë mïthkua, ku kɔc bï jam, bä ke dhie, ku bä wo bɛ liep kueer, buk dhuk ciëën në riɛldu lon ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Tiɛɛc Nhialic pïïr. Our chief guest, our chief guest, ku jɔl a patron of the day in his absence, Doctor Kuer Edmund, our special guest, Doctor Kuer Naiser, all the invited guests, Honorable Anat, ku jɔl a bäny ke Bahr el Ghazal, jɔl a bäny ke State, county leaders, jɔl a Paul Boy, kaman pan ku cï bɛ̈n ëbɛ̈n, wa cie lady Acuɔɔth, akï nhom mari, na ca muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n, ku la ya welcome by Rumbek, Paul Boy. Kë ban kɔn lɔ thïn, alɛɛc, ɛn bä dhuɔ̈k wek kɔc ëbɛ̈n ëbɛ̈n, our guests, our invited guests, ku jɔl a our invited artists, and mïthkuɔ, cän bä wek tïŋ ëbɛ̈n tɛ̈n, wek mïth Junub Sudan ë wek cï bɛ̈n, plus our cultural groups ke cï bɛ̈n ëbɛ̈n, Piny Mayardit, ku jɔl a Yaŋdït, Gɔ̈k Marik, Akon Boy, Agar Madɔŋ. Ku jɔl a Yirol community. Wek aca muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n, ku wek aca ke loor baai Agar. Në rin Akon Boy. Yen kë tɔ̈ kɔc tɛ̈n, tak aca guɔ tïŋ të looi movement rɔt thïn, cultural event ë looi ku tɛ̈n ë luk celebrate. So culture, acie first time buk lo celebrate, ee ku looi zaman tök ëbɛ̈n, mostly zaman ë mïth tɔ̈ ijaza yic. Yen acie lan kuc wek culture, but ee buk bɛ nyuɔɔth ku buk mïth thii ke cï bɛ̈n bei school yic, buk ke bɛ nyuɔɔth culture da. That is the reason ee wok ke celebrate zaman cï mïth bɛ̈n bei school yic. Culture da ku ye Agar, tak abï kɔc juëc bɛ̈n kuany yic tɛ̈n alä, kɔc dït wën, ke lëu bï naŋ furasa ke bï ke yök. Na dhuk thïn, one of the reason ee wok e looi ke takde, ee buk bɛ bɛ̈n ë tök cï mi cï wok nyïïr ëbɛ̈n ëmɛn. Wok aa rɛ̈ɛ̈r woi different people, different communities, but wok aa mit puɔ̈th buk tɔ̈ together akäl under umbrella Akon Boy, ku buk culture da buk lo celebrate together. Kënë ayan puɔ̈u miɛt, ku juëc bï raan ëbɛ̈n bï rɔt päl piny, ku bï daai kë cït kë loi rɔt. All the groups abï bɛ̈n ku bï performance kɛn looi, cï wiëc bï naŋ të wën yen bï pac yɛn thïn, wok aa mïth pankë, ku ku mïth tiɛŋkë, yen ë Max yen ë mïth aluel, laŋ Akon Boy, tak aŋiɛckë, Akon Boy, ai diäär Rumbek, aa kek aa cï röt cäk në rin Akon Boy. Akon Boy ë nya, small introduction, nyanda, ku wok nhiam, because of her, yen tɔ̈ Rumbek akäl. Bï wok aa cɔɔl diäär Rumbek, ku wek mïth Rumbek wedhie. Kënë ë one important reason cän buk röt aa cɔɔl diäär Akon Boy. Diäär Akon Boy tɔ̈ Nairobi tɛ̈n. We have been here for long. I'm a second leader nɔŋ diäär Akon Boy. Bɛ̈ny tueŋ atɔ̈ tɛ̈n, tɔ̈ around, na Gumdut, tak abak tïŋ alä. She's the first lady. Gɔ̈k Youth Union, Ŋɔ̈r wɔ mäth Amalek run Arɔ̈l. The floor is yours. Bɛ̈n ya kööl ë käk akɔɔr buɔi within 2 minutes, ku ba bɛ̈n. Yɛn de raan ku jɛn cɔl Malek, Malek run Arɔ̈l, në bɛ̈ny Gok community in Kenya. As you all know, culture anɔŋ yic ka juëc apɛi. And të wok bɛ̈n bɛ̈n buk jam about culture, wok aa jam kë nyicku, 'cause culture anɔŋ yic ka wën diɛɛr, ku cï yɛn anɔŋ kɔɔr yïr amɛn, anɔŋ kɔɔr wär ke kuɔc kek. Acie diɛɛr ëtök de culture. There are so many things të culture yic. So ke yɛn, kë ban wël cï gɔl, kïn acï looi Nairobi tën, të cïn culture like this, kïn ë looi, ke yïn acie bɛ̈ny. Ɣɔn, cïn abɛ̈ɛ̈i, mɛn kɔc cï guɔ jam, yï bɛ̈ny akï lɔ, akï looi. So, bɛ̈ny cïn kë cï looi, kɔc kɔ̈k cï a jam, lakin acie dɔ̈. Yɛn, the only thing kɔɔr ba lueel, anɔŋ ka juëc important arëët bï ke ya looi than this. Other than ka culture is not bad, lakin ka wën bï kɔc ya tueŋ aa ye ke mat tën ya bï ke ya looi cï mïth school, bï yï ŋu bän, ku bï mïth puɔc ya, tën käŋ looi thïn baai, bï ya puɔc kek. Now, kë ba lueel dɔŋ mïth tik tɔ̈ tën, 'cause the culture tɔ̈ tën. Duk ke nïm määr cultures kuan ë looi tui. One of them, ë cam, kɔc cam, kɔc cath. Acie culture dɛn acie puɔl. Bï raan cï ŋuɛ̈ɛ̈n cath shara ke cath, ke cem malec. Aye culture dɛn aye man. So one of the things of a lewe, another thing, athɛɛr kɔc dït. Thïn kedï, dɔ ya, ë puɔc kɔc yï koor, cï man thïn koor ë kënë. Dɔ pei, anɔŋ ka juëc cultures tɔ̈ tɛ̈n, na cuk gör buk wok amat thïn, yï kɔ̈k ë nyic pen tɛ̈n, ka yï kɔ̈k ë looi tɛ̈n, acie wok pol, wok Junubin ku bï wok thïn. Kënë culture kɛn, ku kɔc gör bï lɛ̈k kek amat kɛn mïth nɔm mïth tɔ̈ Nairobi, 'cause anɔŋ mïth juëc cï riääk arëët, I remember ca kaŋ lueel, jam yɔn tui tui. Anɔŋ mïth cï riääk arëët bɛ̈ɛ̈i tɛ̈n, na lɔɔr, ke bä kɔc tïŋ yïn en thïn, ku yïn bï mïth bï ke puɔ̈c, ku bï culture bï ŋic, ku bï ka buɔth cök. Taban aa diäär ake mïth bɛ̈n nhial, acie röör. So, wa liɛm ke mat kuan tëtɛ̈n ëbɛ̈n, ku ba mïth aa luɔi guide, na nɔŋ kë wën ë ku luɔi baai, ka bï a puɔ̈c mïth, ku be ke ka luui thïn. Acak tïŋ në dɔŋ dancer në diɛt ɛn kë. Anɔŋ ë mïth thii kur apɛi, ka thii kur arëët ënë acak ke tïŋ wën nɔŋ mïth kɔ̈k cï döŋ baai. In a culture, 'cause I'm trying ba ke ya puɔ̈c, bï ke ya train. Can nyïïr ŋuɛ̈n kan bï ba jäl ë time, 'cause most of them ɛn aliu thïn. Na cï mïth thii ka cï ke puɔ̈c, then they will take over. So in the culture, you're all welcome and feel at home. Kan këda bän kɔc Lake State bän, na nɔŋ kaman cï bɛ̈n, ka yeku welcome, ku bï lɔ̈ɔ̈r kan bï diɛɛr ke wook. Yen wek abï lɔ baai në pial guɔ̈p, ku acïn ka juëc ba ke lueel. Thank you. Athiɛɛi Nhialic pïïr, kɔc kanitha ke cï guëër në akölë, wämäth wën ku ye my mentor, Diktor Marial Dɔŋ Rin Ater, wämäth wën Diktor Sunday de John, nyankäi Honorable Anai Dhiök Manyiel, bäny communities ke cï bɛ̈n ëbɛ̈n, apanɛn, and most importantly, the chair lady of Akon Boy Women Association, wek aca ke muɔ̈th rin Akon Boy. Yen cï min awën cï Marial ë lueel, acie yen, acie yen chief guest. Raan ë cï tuɔ̈c kɔc Akon Boy, raan ë cɔl Makur Cam Aboric. Makur, muɔny Yirol. Ku kɔc juëc, I think, anyic Yirol, Yirol acï tek yic na diäk. Anɔŋ Yirol East, ku anɔŋ Yirol West, ku anɔŋ Awerial. So raan ë cɔl Makur, abɔ̈ bɛ̈n Yirol East. Kɔc cieŋ pan ë aa ye ke cɔl Cïc, Ciɛc Manyiɛl, ku kɔc cam arëët ku mit. Yɛn ɛn ë muɔny Ciɛc. Ku na be kɔc la Yirol East dhatu, ke yɛn ku jɔl a raan ë cɔl Makur Ciɛp, wok aa ye kɔc Adiɔɔr Payam. Pan ë cɔl Adiɔɔr Payam ayeku lueel gal a land of professors. Dhaman wɛ̈ɛ̈r cï talim cïn akë cï bɛ̈n, ka Adiɔɔr anɔŋ mïth kuɛn cï ke piŋ, ë gät gät acït yï Marial Dɔŋ Rin Ater. Ɣok anɔŋ rin ë cɔl Professor Job Dharai Malɔu, aŋic kɔc juëc week. Ɣok anɔŋ raan ë cɔl Professor Kɔt Riak, ɣok anɔŋ Professor Maŋɔ̈r Riŋ, ku jɔl a Professor juëc kɔ̈k cï bä bɛ lueel, yen ë pan bï this businessman ë cɔl Makur bei thïn. Ke wël juëc ke cï bä lueel, ee suppose bä jäl jam lä, lakin an cï naŋ emergency. Anɔŋ raan mäth kek yɛn, ku wa mäth, yen ajäl, anɔŋ panden le yen thïn. Ke yen acä requested acan buk rɔm awën thaa 7 cap. Guɔ jäl lɛ̈k yen anɔŋ barnamij le yen thïn, lakin an abɛ̈n amääth. Now he has been calling me twice, ku yen awïc bï lɔ matar, guɔ jäl lueel acan bä jam ku bä jäl. Kënë culture an cïn ke nhïïm mat tɛ̈n akäl culture ë këpath apɛi. Ke bän ë jɔɔk awël, Wok wo ye cɔl Muɔnyjäŋ anɔŋ cultures awën path wïc bï ke muɔk tueŋ, ku anɔŋ cultures wïc bï ke pɔ̈l completely. Kë tueŋ awën ku cï lueel in many occasion acie kë jadid is that wok kɔc jɔl tɔ piny de Nairobi, particularly Markua, acï mïth acï ke pɔ̈l acan bïk a jam thok thok Jäŋ bɛ̈ɛ̈i yic. Mɛth acï lɔ Kiswahili yic, ku jɔl a English at the expense of thoŋ Muɔnyjäŋ, ku jɔl a thok thok juëc kɔ̈k ëbɛ̈n. Ku ye raan ë cɔl Nelson Mandela ye lueel, gal kë ye lueel thoŋ alɛɛi ë lɔ kɔc yith, lakin kë ye lueel thoŋ panduɔ̈n ë lɔ kɔc puɔth. So thoŋ Muɔnyjäŋ, particularly thoŋ Agaar, yen cïn nyuc tɛ̈n akäl acï bï pɔ̈l ë thoŋ puɔth. Kë ye kek rou, aye Muɔnyjäŋ lueel gal, athɛɛk aye kɔc naŋ nhiäk. Wok mïth Nairobi, cɔk aye në cï wok bɛ̈n, ku ye kɔc awën bɛ̈n gör talim baai tɛ̈n, athɛɛk ke kënë muhim apɛi. Ku athɛɛk akuɔ̈tdic, aye lueel gal manh cie kɔc dït theek, wala manh cie diäär theek, acï thiëk ke ya rac, ke ŋot kec thiëk. Lakin Nairobi, athɛɛk akëc bɛ ya kën mïth ke pɛ̈c, kan ee kë lɔ agut Markua, ku jɔl a raan ëbɛ̈n agut kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n. Kë ye cɔl athɛɛk, ë bɛ̈n kuɛɛr kerou, ë bɛ̈n tïn kɔc awën thöŋ ke yïn acan bä ke theek ke wäär riɛcku, ku leer tïn mïth, ku leer tïn kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n. Ku na ye manh awën, you know, lɔ acan bï tem kɔc dït gup wël, ka cie manh path. Agut raan dït also ku ye lɔ mïth gup, ka cie raan dït path. So athɛɛk, wo cɔl ku bɛ̈n tɛ̈n rin akön bɔ̈i muk ke tueŋ, aye kɔc la tueŋ ala wën. Dhaman thiɔ̈k ë tɔ̈ wok thïn kan. Why? Kɛn ke wo gɔ̈ɔ̈r nhïïm käk acie käpath. Kɔc alë bï kɔc gɔ̈ɔ̈r nhïïm lem tök. Ku nɔŋ raan lë bï tuany tɛ̈n lë bï kɔc kɔ̈k la wook. So gär nhom wo ya gär, wala wo kɔc Rumbek in particular, wïc bï jal pɔ̈l. Ë one of the bad cultures. Kë ye kek rou, ë one of the bad cultures ë kiën wo ɣɔ̈th. The removal of lower teeth is not good. Kë ye rɛɛc, ë rɛɛc ë käŋ kerou, wok acï bɛ̈n Madina, kɔc acï a kɔc awën cï bɛ̈n pen. Kɔc wɛ̈ɛ̈r ke cï ke ɣɔ̈th ke tɔ̈ bei, acï lëu buk ke be lueel gal, ë rac, because dhaman wɛ̈ɛ̈rë, ë yok lueel gal ë këpath, ku one of our good cultures. Lakin now the world is advancing. Ku acan bï mïth thii koor bï ke be ya pɔ̈l, acan bï ri, lec ken bï ke be ya nyaai. We should completely advocate against that, acan bï pɔ̈l. Kë ye kek diäk also ë bad culture, awën wïc, en wïc bï pɔ̈l pan aram wëër, Rumbek, Yirol, ku Agaar, ku jɔl a bɛ̈i kɔ̈k ëbɛ̈n. Ë kë ye cɔl nyïïr thii koor, aye ke gam, ku bï gam mony awën en këc nhiaar, wala mony awën këc kek röt piŋ. I categorize as one of the bad cultures because eŋö lë bï future manthiin awën koor ke manthiin bɔ̈ nhial lë bï ye gam at the expense of kɔc acï ke muɔɔc ɣɔ̈k, wala kɔc acï ke muɔɔc mal. Raan ë cɔl Makur Cam Aboric, cï thiëëk pan Agaar, particularly Rumbek East. Ra nyan en cï thiaak, nyan pan Akurbil. Yen ë tiɛŋde ë cɔl Yar Muɔr Wel, Aber Gut Rɛc. Chairlady Akon Boy Women Association arɛɛr ke nyan kaida, ku arɛɛr ke our in-law. Ke yen Makur acä apologies ke acï ke yiëk kɔc Akon Boy ke cï ke nhïïm kut tɛ̈n akäl, ku ye lueel yen atɔ̈ ke wook, aka kek looi kek aka ka cï gel, du bɛ̈n nya köölë. Na be malaria dït Juba dhia, wo kɔc Juba, I think it's obvious. Acie raan awën lë bï lɔ 2 months ke kec malaria dɔm. Yen malaria cï rɔt be mat ë guɔ̈p en kec en bɛ̈n. Ka ba jäl läŋ wek kaman, can bäk tääu lɔŋ kuɔn yic, ku guɔ̈p pial. Yen anɔŋ envelope den cï yiëk ɛn, ku jɛ lueel gal abï jäl akëda wei, because ɛn ë man thukul. Envelope den kɛn anɔŋ kë thiin tɔ̈ thïn, ee kë cï yiëk diäär Akon Buɔi. Ku acie guruc baai tɛ̈n, ee guruc raan ɣer. Yen ee $1,500. Ke ye lueel gal kän acïn kën ba gam wek paruaidia, ee kën käk Junub anɔŋ nyin dɛ̈t cïk jäl cuɔɔk. Käk aye ke jäl mat ke nyiɛc muɔl, ku aye ke jäl mat kekë lɔ̈ŋ, acan bï Nhialic bï käŋ bï ke ya juak yiic, ke en envelope kän, I think raan finance wala. Tuic Mayardit acï bɛ̈n tën, ɣok anɔŋ kɔc Awil acï bɛ̈n. I think these two communities aye allied in ɣok, if I can remember very well. Ke yen ka ë man school, each of these team aba ya yiëk 10,000 Kenya shillings acan bï kek dhuk ciëën, ke ye këdiä. Wala aba ke jäl nyaŋ piny, ku anɔŋ kë pɛth ɛn cï rɔt looi last week and I want to echo it, ka kec nɔm maar. Ɣok anɔŋ mɔnhɛn Agar, cï luɔny piny, ke kɔc juëc apɛi, lakin acï luɔny piny with a PhD, ë Diktor Marial. Diktor Marial, na nɔŋ kɔc cï röör amär ɛn cök tɛ̈n, ke nyic ye one of the, you know, shabab awën nhiaar kɔc, ku rëër ke kɔc dhaman thok ëbɛ̈n. Lakin talim den en cï yök akölë, ke nɔŋ PhD. Aye rɔt kuɔɔr piny kɔc nhïïm rɛ̈i në bï gaai. Raan kän cï PhD tɔ̈ ke yen adil këdë, ke cɔl humility is one of the keys. It can open doors for you. So, pɔ̈c ku tïnë Marial, këden ë rɔt kuɔɔr piny kän, ku kën kɔc bɛ̈ɛ̈i nhial ala wën, ku kën kɔc mat yic. Yen yïn Diktor acï aköl path akäl, wek aba ke jäl nyaŋ piny, ëcï support ba jäl. Lakin këdiɛn thiɔ̈k, kën awën cï bɛ̈n ke mapaja. Nhialic abï tɔ̈ ke wek ala wën. O abɔ̈ Yirol, Yirol Youth Union in Kenya. Daŋ rin 20 turn around, the floor is yours. Anɔŋ representative den cï tuɔɔc ye. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee Nhialic en ë tueŋ, ku jɔ kɔc tɔ̈ ye cök. Diktor, yïn ca muɔ̈ɔ̈th, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Diktor Sunday Alɔŋ, yïn ca muɔ̈ɔ̈th, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Akuma cï bɛ̈n abɛ̈n. Chair Lady Akon Buɔi, yïn ca muɔ̈ɔ̈th kekë bänydu ëbɛ̈n. Bäny Agɔ̈k, ɣɛn aca ke muɔ̈ɔ̈th. Kɔc cï bɛ̈n ëbɛ̈n, an atɔ̈ ke we, ku në can bɛ̈n tɛ̈n akäl, wa kɔc Rumbek ëbɛ̈n. Lakes State ë tök. Aye Lakes State tök, ke wok acï kaman wääc, cï bɛ̈n ɣän wääc acuk ke cɔɔl, ku wok kɔc Lakes State. Lakes State acïn Yirol, ku cïn Gɔ̈k, ku cïn Agaar. Në kë bän lɔ wël cie yiic, aye Chair Lady Yirol community, ee këpuɔth cï looi akäl aya yök ee këpuɔth arëët. Wël cä bï lïk acï bï juëc. Ee raan en anɔŋ diäär. Na nɔŋ raan diäär, ke cï lɔ baai, ku jɔ tik yɔ̈ɔ̈k, an, yïn anɔŋ këdiɛ̈n wiɛc ba la nɔ̈k wärɛc ëtɛ̈ɛ̈n. Të lan ë bɛ̈ɛ̈i ba thal kadï? Ke tik jam an, aba cäk, ku ja tɔ̈, ku ja meth muɔɔc, ku miaac kaman, ku tɔ̈ kënë yï ke jam jɔ kɔc tɔ̈. Ku be la panë, ku jiɛɛm anɔŋ këdiɛ̈n tɔ̈ tɛ̈n, wiɛc ba la bɛ̈ɛ̈i, an, abï la wärɛc ba la mai, ku ba la bɛ̈ɛ̈i. Ayïn ba thal kadï? Ke jam të ba thal ë an, abï ja thök ë thar, ku ja cäm tɔ̈, ku ja yï tɔ̈, ku tɔ̈ mïth, ku jɔ mïth la tɛc, ku ja cäk, ku ja lɔ̈ɔ̈u, ku ja yiëëc, ke jam an, cä nyiɛc thal. En kan akäl acï Chair Lady Rumbek acï nyiɛc thal. Chair Lady Akon Buɔi, thar ë tïŋ. En ë thar de, ë yï duɔɔk kuc, agut ɛn Chair Lady Yirol. Të yöŋ kë cï nyiɛc thal, ë mit, ka lëu kɔc. Kënë, ɣok aa kääc ke wek, wek, ku ke. Na nɔŋ kërɛɛc yeku looi, ë ya raanduɔ̈n ë yï cök. Cök kan arac, ku kan apuɔth, ku cie bï kɔc röt loom ënë yen. Ee bï kɔc kɔ̈ɔ̈c, Wek kɔc röt däk yiëth en ë yen. Ka kɔn buɔɔi ë pan cï mat. Ku cuk kan lueel ë culture day diäär ɣɔn. Akɔn buɔɔi ë pan puɔth, ë pan ë kɔc cï ke cin dɔm. Wek diäär akɔn buɔɔi muɔk ke thïn ë londuɔn, londuɔn apuɔth. Ɣɛn agut cï röör akɔn buɔɔi adhil aa kɔc puɔth. Diktor cï bï ya diktor akäl, ë kööl bɔ̈, ɣok aa cath ɣo ye tiɛɛr atök. Kë cï an, acath ke bɛ̈k thiëk arëëtic, bɛ̈k kuc thiëk. Ku ɣok aa jat rëër wun ruɛl acï ɣo nɔ̈k ruɛl Juba nyiɛc kë. Na jɔku bɛ̈n bei bɛ̈k aya thäm, ku bɛ̈k acï lëu kan bɛ̈k. Na jɔku ë të cï tënë kë cï la liec. Jɔ jam madam bɛ̈i, bɛ̈k acït kë thiëk, ja luel athiëk diktor. Ke tïŋ ya cuɔl ë an, kuɔnya en ë liu. Wïc min, ee kë puɔth arëëtic. Acan puɔ̈u miɛt arëët ë köölë, ka pandan cɔl Lake State aa kɔc thek diäär. Tiiŋ ë ya number one kënë kɔc Lake State. Ariëu diäär, ye kë luɔi diäär ke en ee kë puɔth arëëtic. Ku aye proud ë we, pandan cɔl Lake State ë pan thek diäär. Ku ɣok aa nhiam ë we. Ee yïn Diktor Marial, cä en can ë piŋ akut. Däk yen abï yïn aca duɔ̈k them abɛ̈n ku dui. Wɛn an atɔ̈ ke yï gut cï mɛn an amit ku. Ku shukran arëët wek diäär akɔn buɔɔi, wek aca ke muɔ̈ɔ̈th, wɛn acï rɔt tɛɛm, ku wok abï ja be tɔ̈, wo ciël ë diäär akɔn buɔɔi. Shukran. Mada Acuil, sabah al khair. Agɔl bäk maŋ apath pamkɛ. Athiɛɛny Nhialic pïïr. Ee yen apiɛth aa kɔc ë Rumbek wɔ cä ke muɔ̈ɔ̈th apɛi. An cï piɔ̈u miɛt rin kë bä ke kɔn lueel. An cɔl Acuil Sabah al Khair Col. An nyan Ruweŋ, en kan ke cän bäi akäl tënë, ee määth, kë cɔl määth, ee kë piɛth arëët wek baai. Yen wään kɔc ke culture dɛ cï ke cɔɔl, but ade kë cï kek bɛ bɛ̈n gɔ̈ɔ̈r, në ka yök acä ke tïŋ tënë. En kan yen, an cï rëër apɛi, la nyïïr Manyaŋ atɔ̈ cïn tëtui, ee friend cä rëëtic. Acï gan cä ŋic, të cɔl Rumbek. Ku acï gan cä ŋic cä lady. Ë cɔl nyan Bɔɔr, an cï piɔ̈u miɛt apɛi, can acän ayök wään ka ye bɛ̈ny de këdäŋ, cä lady de Ruweŋ, acï bɛ̈n lueel yïn nyan kɛ̈da nhiaar, acan bï bɛ̈n luny jɔ wok ëtök. Ku jɔl aa kɔc culture dun. Lakin piny acuɔl next time atɔ̈u, kɔc kua bïk bɛ ŋɔt kek bï bɛ̈n, ku bïk bɛ bɛ̈n diɛl. Yen acïn kë bä kuen because piny aa tïŋ cï cuɔl. En kan ku wät amäthkua atɔ̈ ke piny tënë aye. Anhiaar bïk thuëëc baden, like, fanan wun thɛɛr cäk piŋ tɔ̈ tënë, wek kɔc ka kɔn bɔ̈i wek ë kɔc mit gup arëëtic. En ŋaan acan bäk la yök fanan dït wun thɛɛr bï we bɛ̈n lɛc nhïïm. Ku ka yök din de min kööl ɣɔn. Piɔ̈u agen ɛn bɛ̈n Bɔɔr tɔ̈ piny tënë cɔl Duɔŋ Ojei. Ayök, aye piɔ̈u miɛt piny tënë ku bï piɛth cäk bɛ̈n nhial. Acï Bɔɔr acï ke piɔ̈u miɛt, ku këriëëc ëbɛ̈n ke lɔ ë social media, ë ka bï ŋot ke tïŋ baden. Ku wok cï piɔ̈u miɛt ëbɛ̈n, can wok ɣo mïth Junub Thudan. Cï tïŋ, ë kënë, cï ɛn cït kënë akɔɔr bäk mɔ̈k thïn, acan bäk kɔc ëbɛ̈n bäk kek aa rëëk mat ë kenïïm. Gabila ëbɛ̈n man acäk man nɔm abɛ̈i. Yïn nyan kɛ̈ nyan Bɔɔr, an piɔ̈u miɛt shadid. Ku Nhialic kënë wek, wek baai, nyan Bɔɔr ayök bï la jam wën ë yïn kë thiin tɔ̈u, aba gam ka cɛ lady de Ruweŋ. Ku ka yök, an piɔ̈u miɛt, ku Nhialic kënë wek, ku bä kɔc kɔ̈k bɛ̈i bäk bɛ päl. Shukran lekum. Ya, wa ya. Yï cök, ŋäde, ŋäde, Abel Kuɔc mi juɔ̈ŋ laŋ, yï cök, ŋäde, ŋäde. Nyan kɛ̈da, ku tiɛŋda, Elizabeth Nyibol Malɔn Makɔc, na tɔ̈ around, ke floor is yours. Ba diäär akɔn buɔi, ba ke bɛ̈n muɔ̈ɔ̈th. Kë ban jam juëc gɔɔc, alɛɛc yen ba gäm bɛ̈ny yen wɔ diäär akɔn buɔi nhom, nyan Bɔɔr, Maruel Abel Gut. Të nɔŋ en function cï a looi cït kän, as a leader, ë naŋ efforts wën cï raan cï looi, kïn dhil nyuc ke leadership du. Ku acan en leec arëëtic, ba gät të röör tën ba ke ya mat nhïïm, ku jɔl kɔc juëc communities Lake State, ku bï kɔc ya nyuc mën ëmɛn, bï kɔc röt bɛ thiëëc ŋɛk në cieŋ kedï, because wok aa cieŋ në ɣän wääc. Yen ë ya part ë ciɛɛŋ ye, ë töŋ ke wën tɔ̈ ciɛɛŋ yic, bï kɔc aa röm ku thiëëc kɔc röt ë käŋ ku kek looi röt. Protocol observed, nɔŋ command cï bɛ̈n outside Greater Lake State, ke bɔ̈ lɔŋ Warrap, ke bɔ̈ lɔŋ Jonglei, ke bɔ̈ lɔŋ Upper Nile, wek aca ke loor rin Në tiŋ nhiam ëmën arëtic, në community cïn a thiaak thïn, community Rumbek Center, pan cɔl Kuei, pan cɔl Kuei, pan cïn ya thiaak thïn anhiam ëmën arëtic, ku në pan nɔŋ nyan cɔl Akon Boi. Cïn ë community cïn ë cak ke cï raan kaar. Anyan ë moc jök, ku mac moc jök, wac moc jök mɔn, nyan kac moc jök, aŋɔ malɔn ma kɔn. Ë buk jök na mac kuan ë man moc jök. An ë tiŋ aparak ɛn thiek, Mandis Jacob Jɔŋ, Kondɔm Kɔc Atel Medhek. Akon Boi weye. Ë jök, ë jök, riök thiaar kuc kɔɔr, riök thiaar, riök thiaar. Yen, kë can rɔt cäär ke wɛ̈t cïn ë luel ke cultural day. Yen kë can riɛn cï lueel, wën ë nhiam në mony jiën ca thiaak, because ɛn ë nyan agar. Ku raan cï thiaak ɛn ë ya, ɛn ë yïn tïc, yïn nya. Ku ɛn yïn tïc, yïn tik ya, ɛn ë kë can rɔt cäär ke. Yen ɛn ë cɔl Elizabeth Nyikol Malɔn Makɔ̈r, ɛn abɔ̈ piny Rumbek East, pan cɔl Akut, community Nyuɛɛi, subsection also, në wun cɔl Patiɔp, piny tuk, piny ɣɔn tuk, piny yiëp, piny abak ciëën. Ɛn ë nyan Mapuɔr Wä, Riëër, Mayɔl Dur, Bayɔl Kuaciëër Rɔt. Riëër, nyan kai. Të cïn ya jɔ thiaak thïn Rumbek Center yic, ë kuan cɔl Amanhom, en ë Kuei, ë subsection ë Kuei, can Kuei ë nɔŋ section kadhïc. Mony tik en ë dït, ku bɔ̈ Manhom, ku bɔ̈ Nyaŋ ë Diäk, ë nɔŋ Awan ku Yɔm, ku jɔl a Dor, en ë pan cïn ya thiaak thïn, ku en ë tiŋ agar ëbɛ̈n, ku en ë tiŋ in specific, kɔc cɔl pandun Aŋui, kɔc ë moc ë ciëëc ë. Ma yiëk ca, aŋun ma, aŋun kueth, tiŋ ma jiëp, ku muɔny diëër riɛn ke ma jiëp. Ë tiŋ ma jiëp, tiŋ aparak. Yen ɛn abï ka cï thiök cök cän ɛn ë kaman, ku kaman aa ye gup pial, arëët bï lueel ŋu cï nyan guɔ bɛ̈ɛ̈i kën Juba bï ka guɔ bï lac piny ke jiëc arëët ɛn. Yen profession diɛn ë teacher, kuan ë lëu ba lui lecturing for more than 6 hours. So jam acie amic kala. An ë ustaz piny Juba, jama cɔl Catholic, an ë madir kën Intisat, en amuɔk. Jama Catholic acie affiliated ka jama thiök tɛ̈n, CUEA, Catholic University of Eastern Africa. Yen wek kaman kuan tɔ̈ tɛ̈n, wo agɛr kë nhiaar kuɔ̈r rëëdic, cï min ë car acäär, an cï 5 minute aca ke yiëk rɛt, can wok aa ye nhiam arëëdic. Agut cï kuɛt kuɛt kök, let me give an example of Yirol tuŋ diäk. Anhiaar bï thiëëk nyïïr agar. Wacie juëc arëët acï ke thiaak ë piny aluäk luäk, apak bɔ̈ Bor. Ɣɔn can ë mony wä wac ben thiëëc Bol cieŋ gan, jɔl lueel, eeŋö wek wacie thiaak ke juëc arëët kɛ? Go lueel, ka nɔŋ töŋ nhiaar ku nyïïr agar adhiëth bäny, ku ake nhïïm tɛɛr aya maksulin kën cï wä wac kun cï wok ke thiaak. Kän, të nɔŋ wek nyïïr agar ë cän, të cïn yï thiaak outside Greater Lake State, ku lɔr bä maksulia da, culture da, të dan ku luöi ka kua, qualities kua wo agar, wa nɔŋ ke cɔl nhiam, wa nɔŋ lɔɔc, wa nɔŋ athɛɛk, wa nɔŋ lɔn wo ke ma lɔn wo ke lor, ku wa cie wo gup wec kɔc. Ake aka path bï ke ya lɛ̈k mïth tɔ̈ roor tɛ̈n. Mɔnyjäŋ dhatu päl thoŋ agar. Ku kun kënë culture da yuc bï maar, agör bï märkua, ku jɔl a wunkua, ku amäthkuan tɔ̈ tɛ̈n bï mïth. Na lek dhuk thukul yic wala dhaman ajazat bï a puɔ̈c thoŋ baai. Can ala lɔ dhuk bï ŋuɔ̈t bï dhil lɔ thiëk toc. Man wä mäth anɔŋ kë cï lɛ̈k a riäŋ, ku ayuc bï kɛ̈ɛ̈k, go jɔl le kun jaŋ ŋui rɛt gei raan, go lël cie thoŋ agar kën, agar cie jaŋ ŋui rɛt gei raan. Ŋu rɛt gei ya, në tiaak a luɛl, ŋɛk ŋu rɛt gei ya, ŋui rɛt gei raan, ë thoŋ Muɔnyjäŋ, ka cïn description lë bï nyuɔɔth ëna tïŋ rɛn acï rɛt gei. Kë yɛn lɔ̈ŋ language ɛn gör ban jam thïn, nɔŋ wek garkuan tɔ̈ tɛ̈n ku Muɔnyjäŋ tɔ̈ tɛ̈n, bï muk nhom arëëdic, bï mïth thii bɔ̈ nhial. Kiswahili, të nɔŋ man cï dhiëëth Kenya tɛ̈n, en lë bï a best language because en të dït en thïn. Lakin thok thok Muɔnyjäŋ kɔ̈k apath bï ke ya nyic because that is our identity. One of the identity that describe you ye raan, ë thoŋ ë yïn jam. So thɔm kë rëëdic, bäk mïth bäk ke ya puɔ̈c në thok thok baai, të cï ke la dhuk lɔ̈ŋ thukul yic. Të nɔŋ shabab ye, agut cï yen ke cɔl thukul ye anɔŋ culture de, there is culture of education. Ku acan jam rëëdic në ke kuöt agut cï wä thïn when we had party, Aca lueel, aca lɛ̈k shabab, ku lueel, I'm not challenging you, ba we yen jam we acï puɔ̈u tït, lakin ya nyan guut wën tɔ̈ tueŋ. Culture of education, në muɔ̈k lɔŋ käk education, apath na ye maŋ thukul ku jam, ayï kën Diŋlïth ya kë cï rany thok. Bï a duɔny, ye duɔny ë gap kɛ rɛk ke dïk tïŋ në kɔc nyic ye. Ke them arëët ë cï tɔ̈ny thukul yic, ken culture of education, ke dhil nyic yen të ye adat ë thukul të ye luɔi ke, ba kuɛɛn jam, rɛk a löm microphone cït kän kë nyic ku luel yïn cï dhil lɔ thukul, ca bï a dhil dhïc yen cï lɔ thïn. Kë yen kän alɔ të nɔŋ kɔc koth, koth baai agör we, South Sudan agör we, bak dhuk ke culture system cï mɛn cɔl Kenya tɛ̈n, ë bä ril arëët. Nɔŋ system path. Wek märkuan tɔ̈ tɛ̈n wek aa ke leec në yuɛɛr guɔ̈m ke tɛ̈n bï wek ke mïth nhial. Ku mïthkä abï kɔc lɔ kony baai. Ku ya luel wek kɔc tɔ̈ tɛ̈n nɔŋ kënë kɔc South Sudan wɛ̈r wɛl pan agar ka wek aa ye kɔ̈th. Thɔ̈mkë arëëtic, bäkë kua bäkë muk cök në lɔŋ ciɛɛŋduɔ̈n. Cï mën lɔŋ association ka bä kɔc kɛ̈ɛ̈k. Association community leadership acie thɔ̈ɔ̈r. Apath bï dïk tïŋ ë guɔ̈p, cï mën yen Marial Yɔm, ku jɔ lueel Marial Yɔm apath bï ye community agar bï muk në të ye luɔi rɔt, të yen cieŋ thïn, ku të ye luɔi ke ke, ku të yen jiɛɛm thïn. Cän bï kɔc cɔl agɛr kɔc thiek yiic, ku aa kɔc ril ril, të ye luɔi ke ke, bï ke wan. Kuɔn ë mit puɔ̈u, because usbua kan ë usbua cï family members cï, cï mën raan cɔl Doctor Marial. Ë one of the people raan töŋ kɔc cï cin mat në bï nhial dï ke ya, because acïn kënë nɛ̈r Honorable Kuɔl Ayulo. I grew up seeing him, ku kek aa kɔc wën aa ke tïŋ, ku acï luɔny piny, achievement nɔŋ a në lɔŋ panɛ̈da, ku achievement ye në payam cïn a thiak thïn, community cïn a thiak thïn, ku wɛ̈ɛ̈r thiɛk ya në mandith acä thiak, acï wai bïn dɔm. So kan achievement nɔŋ wok agar, ku agörku të nɔŋ wek kɔc kor. Bä kɔc cït käkä, kɔc cït yïk Doctor Marial, bï raan ke ya lööm ke role model, ku biath ke cök, ŋu ye Marial, acɔl Marial Thiäär, të nɔŋ malën muɔ̈r. Ë Marial Thiäär, cie Marial tök. Cän de tïŋ yïn Marial cie luɔ̈i ke doctor. I'm sorry, because en culture of education kën cï lë ba cɔl Marial, doctor. Doctor Marial cie luɔ̈i ke ke, alë bï raan dɛ alë ba demand, aben bɛ bɛ̈n nhial. Ke wek mïth, lööm ke role models. Acï lë bï ya raan agar, lööm ë raan ye rul, lööm raan ye gäk, lööm ye rek, lööm ye luac, lööm ye nuɛɛr, lööm ye jiëŋ ruɛŋ, lööm ye bor, ku buɔth cök, ku lïïr en tëden ke ke luɔi thïn. Wek märkua, aca lec lën adë wek amuk ciɛɛŋ piny, ku thamkë arëëtic, baŋ nyiëërkuɔn, ku wätkuɔn, bäkë dun nïïm, ku diäär kor cï mëdanë, bäkë nyuɔ̈th kuɛɛr. Wa ca ke leec, ku Nhialic bï tɔ̈ ke wek, ku Nhialic bï we kony piny Kenya bï kï. Në gupo në mayic, pan cïn ya thiak thïn, pan cɔl ke kueen nɔŋ yen cɔl akon bɔ̈i cuɔk piny ɣɔɔc. Anɔŋ kë ca tääu thïn, ku cï lë ba lueel tɛ̈n, because atiŋ nhiam ɛn arëëtic. Aba ja kuany yic ke bɛ̈ny, ë cie lady akon bɔ̈i, nyan buɔɔt. Na la jäl lɛ̈k, ke ba yiëk namba de, shukran. Doctor Marial, wa Sandɛ lɔ̈ŋ, wa ca ke muɔ̈ɔ̈th rin akon bɔ̈i. Ana muɔ̈ɔ̈th nyan buɔɔt rin akon bɔ̈i, kë cïn akon bɔ̈i kun nɔm. Kɔc kuc, ku kɔc nyiɛc, wa ca ke leec, në mën cï wɔ mat akäl, të thök, të dhiën bïn bänyda dhiëëth, ke ɣɔn cï naŋ dɔ̈ɔ̈r, ku cïn ku naŋ athiɛɛi. Ë miɛt puɔ̈u, en a luɔi, acïn kë luɛɛl. Cän ɛn abï akon bɔ̈i nhial. Ku na cï mïth cï dɔm thok bï muk, en kë ë looi, yïn raan dït yïn ë dɛ bɛ̈ɛ̈i, ku nyam mïth bïk lɔ looi. Ɛn mit puɔ̈u piny de Nairobi tɛ̈n, të can bɛ̈n ɛn yök akon bɔ̈i ke tɔ̈ rin nhial. Wek aca ke dhuɔ̈k alɛɛc arëëtic në kë muk wek akon bɔ̈i. Të kë cɔl culture, ɣɔn bï ɣok ë dhil, yɛn ë raan agɔl ë tïŋ kän. Yen buɔm cï jal cath ëbɛ̈n ë ɣer ë ku ɣer. Tïŋ America, ɣɛn a kɔc ë. Ɣɛn ë ke kɔc, ba wɔ wac ë cɔl Amer Kuëth ba yɔ̈ɔ̈k nyuɔ̈th a buɔm thɛɛr ɣɔn ke kɔc kedhie. Ba tak amum, ku jal diɛt gɔl, ku jal buɔm jal kɔc. Ba jal tɛk piny, wën bï wɔ be buk diɛt pan cɔl Rumbek, në ruɛ̈i ruan, ku ruan agum dun. Agum dun Makër. Ruan acït jiɛɛr. Ke nyïïr cï ke piath Rumbek ëbɛ̈n. Ɣɛn agöl ke diɛt. Ku ɣɛn a looi buɔm thök. Bï a wën le pïïr ka bɛ̈ɛ̈i ke gɔ̈i Rumbek ëbɛ̈n, bï kɔc aa gäi në kë culture cuk bɛ̈ɛ̈i bei. Na le aman nɔm, le looi bï wo ban ke kɔc Khartoum, jɔku diɛt akon bɔ̈i nïïm kadhorou ke abï nɔm awär. Ee yɛn akum dut kan, at en ë ma lɔ ruai kan. Arɛ cï puɔ̈u miɛt arëët mama. Kum thiɔ̈k, ë malaya cï kɔc jɛn ba ja gɔ̈ɔ̈r. Shukran. Yen, ë kë pal arëët. Acha, acha, tulia. Tulia. Acha, tulia, tulia. Atuŋ jur, nyaade bim. Wek aa cä lɔ muɔɔth man wek, pac Akon Buɔi cï guëër në diäär ku röör, ku jɔl aa nyïthii ba parak. Ɛn riɛn thiëk kak ɛn ë cï lueel, ɛn ë cɔl Mɛɛn Deŋ, ɛn ë raan Agar, lɔŋ Rumbek East. Në Rumbek East, ɛn ë raan Atiaba Payam. Yen acïn këdït bï lueel, cän ë culture në jiɛm kɔc thïn akäl. Bɛ̈ndiɛ̈, ɛn abɔ̈ piny aɣeer, ke nyïïr ë ka cïn kɔ̈k atɔ̈ tɛ̈n. Ku ë path ɛn ë bä ke tääu, cïmën nyan Buɔɔt, ku jɔl aa yï Atɔŋ Jumbo atɔ̈ tɛ̈n. Ke keek, aa path ya bïk we culture ë keek ke looi. Cït man raan cït Atɔŋ, ë raan muk youth, ë bɛ̈ny youth lɔŋ Australia as well. Alë bë naŋ lɔŋ nyic, lëu bɛ lɛ̈k we ya lɔŋ culture riɛl de former leader. Ke yen, ë kë path, we märkua ku jɔl aa ë we rɛ̈ɛ̈r ke mïth thɛɛn. Alɛɛc tënë week can mïth rëër wek ke ke, ë bäk ke pääc culture. Culture ɛn jiɛm kɔc thïn, Agar anɔŋ tëdɛn ë ke luɔi kakɛn. Atut anɔŋ të ke luɔi kakɛn. Jiëŋ anɔŋ të ke luɔi kakɛn. Lakin wa mat wo kɔc lek, wo luui tök. Cït mɛn wok, wok anɔŋ athɛɛk en diäär en ke theek. Ku kë gör bï në ku lööm, culture ëbɛ̈n anɔŋ käpuɔthken tɔ̈ thïn, ku anɔŋ kärɛɛcken tɔ̈ thïn. Ka ke rɛɛc tɔ̈ thïn agör bï ke puɔ̈l, ku ka ken puɔth tɔ̈ thïn, keke ke lööm. Anɔŋ kë ye yök ye role model, ka nyiɛɛi. Ku na nɔŋ kë wën ye yök ye ni model, ku kë path, ken alöm në ka baai tɛ̈n yic. Ka baai tɛ̈n yic, aa kek anɔŋ yic education. Education ë lë bï lööm. Ku jɔl aa kɔ̈k kɛn kɔ̈k ë ke looi kä, aliu culture dɛc, alë bïn kɔ̈k aa nyaar. Kän ënë message dië, nɔŋ we märkua wek tɔ̈ tɛ̈n, bäk pɔ̈ɔ̈c mïth, bäk mïth bäk ke pɔ̈ɔ̈c ciɛɛŋ. Mïth abëëk ke, agut mïth thɔɔk ɣer aa yïn wek tɛ̈n. Ku na bï bɛ̈n yök cï bɛ̈ɛ̈r, mɛt thoŋ aɣeer ë cït, na bɔ̈ meth, acï lëu bï nyic en ë ŋa kän. Ku sabab bɛ̈n ke bɛ̈ɛ̈i tɛ̈n, ë bï ke bɛ̈n pɔ̈ɔ̈c thok Muɔnyjäŋ, ku ë bï ke bɛ̈n pɔ̈ɔ̈c ë culture. Kän agoor bï wɔ nyïn tiit apath, cän kän ë panda aya. Dhaman ë kïn acï gääu ku kɔc juëc aa jam. Ɛn këdiɛ̈ muɔ̈th en ban we bɛ̈n muɔ̈th, Junubin kɔ̈k cä ke invited wek kɔc Akon Buɔi, aa lɛɛc tën wek kän en ë unity. Ku unity en ë ya dɔ̈ɔ̈r, wën ë culture, cït man, kɔc kuan, Molueth wën cï diën, ku jɔl aa kɔc, Tuic Mayardit, ku kɔc Ruweŋ, kënë en ë unity ye nyuɔɔth ɛn adï wok aa rɛ̈ɛ̈r ëtök. Ku culture da ë tök wok Muɔnyjäŋ, të thiin en la wööc thïn ë të koor. Ke ɛn, kän aa lɛɛc tën week, ku kë ba yiëk we, ɛn akëc rɔt juëër asasan, ɛn abɔ̈, ë ya këc rɔt juëër yï lɛn ban bɛ̈n akuɔ̈c. Ɛn acï yɔ̈ɔ̈k anɔŋ ke thiin looi diäär, yuc ku buk lɛ tïŋ. En acan bɛ̈n thïn, ku ɛn wek aba yiëk 100, ba tääu buɔt duɔ̈n yic. Thank you. I will proceed. Abuk jɔɔk, state leaders. Kërɛn buk cɔl, Simon Arwei, of Warrap. We appreciate him, acie kac, acie bɛ̈ɛ̈i tënë, bï kɔc bɔ̈ entertain, this kind of relationships, between these communities, apath. Comrade Arwei, the floor is yours, if you are around. Cɛ Nhialic pïïr. Lake State weye, Bahr el Ghazal weye, Junub Sudan weye. Wɛ̈t wek aca ke muɔ̈ɔ̈th, mäthëi, recognition abɛ gɔl akut nɔm Akon Buɔi, nin wɛ̈t mamada nɔm, nyan Buɔɔr, kek akut nɔm du wek aca muɔ̈ɔ̈th. High table, Doctor Sunday, yïn ca muɔ̈ɔ̈th, jɔl a Doctor Marial, yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Ɛn kac wën nhïïm tɛ̈n ke ë man lek. Lek ë pan nhiam, kɔc Lake State, aa kɔc aa straightforward. Yen kënë culture en cï looi köl kënë ke path apɛi dït, ku buk bɛ̈n together, buk bɛ̈n diɛt lɔɔr. Yen TikTok ya, ade ka kɔ̈k wïc bï kërac tën wok. Especially tën young people. Yïn raan yök ke jɔ phone jɛ lɔ këda. Të cïn tön cath cök zato, ke yïn jɔl, yïn jɔ nyin tɔ̈u TikTok yic, tön cï guɔ lɔ yom tɛ̈n. What kind of culture are we showing? Acï rac. Lakin kë cït bɛ̈n adek limit. Kɔc acï jam wën thɛɛr tën, my brother Santo. Cï lueel gäär ë ka gɔ̈ɔ̈r nïm. Gäär nɔm ë semar. Ë British en bï yen wän en cän ku bï ka ya differentiate. Go nɔm tak. Ku bï kac ba lama bï tääu ben Nuɛɛr ku Muɔnyjäŋ. Ë cie kë wën path, it was a form of a slavery. So why do we have to buk ya yen ŋut luui ɣok, buk luɔi practice ë kë cït kën cï path, wïcku buk puɔl. Let's take something that has a positive. Lakin këde kë negative cuk wïc buk aa luɔi practice. Këde dia, ë kënë kac bɛ̈ɛ̈i thok bɛ̈ɛ̈i piny kën. Acï path, awïc buk puɔl. Early marriages acï lueel wëthɛɛr. Ku yen the most thing cï rɔt looi wän in Warrap, wek ke video cak tïŋ. One of our father, cï nyan kai koor, acï bɛ̈n bɛ̈ɛ̈i nyin bei ke wɛ̈t cïn kuec. Bï thiaak raan wën age of her father. So such things awïc kek buk puɔl. Jalkï nyïïr kuak ke la school yic. Lecturer acï jam tën wën mafruk. We need our women, our sisters to be in the same race ke wok. Because world is changing. Why do you give birth to a beautiful daughter and want to marry her off to an old man? What benefit are you going to get? Ku nyan ë ba piɔ̈ɔ̈c, ka bɔ̈ ɣɔ̈k juëc abɔ̈ ke bɛ̈ɛ̈i paanu. So let encourage buk our ladies, buk ke piɔ̈ɔ̈c, bïk bɛ̈n tɔ̈u ya in the space. Acän ku bï en Junub Sudan bï la tueŋ. Acïn raan cï cak piny nɔm tɛ̈n ke useless. Wok bɛ̈n wo cï ke cak, we have abilities to do many things. Doctor acïn kën, he choose to be a doctor because e të cï ye cɔl thïn, e called it. All of us, lakin we have different gift. Why do we have to use our gift a wrong way? So, cɔl ku nyïïr kɔ̈k ke gɛ̈t, tën wek brothers. Manga acie cam awai, please. Pälkï nyïïr kuɔ, raan de wïc yïn manga ba cam awai ken, you are in a wrong place. You know what I mean? So, let give them time. Ya ye thiëk, ke yïn bï thiëk ya raan cï rot cök. Tik ë bɛ bɛ̈n de du direct, acie yïn bï cak bɛ̈n yɔ̈ɔ̈k. Women love men who are successful. But if you are a failure, cïn nyan kɔn yï wïc bɛ̈n pïïr. So kënë ke wïc ba lɛ̈k wek, wek ca bɛ̈n. Malku, this madness of exposing your girlfriend, private part, eeŋö wïc ba nyuɔ̈th ka, cïn kë nyuɔ̈th ka, you are a fool. So, kënë në kë wïc ku ba lueel, yan an mit puɔ̈u, wo ka wo tɛ̈ tɛ̈n wo Bahr el Ghazal ëbɛ̈n, cï raan a lɛc wo yiic. Aya tïŋ tɛ̈n, ke kuan loi kek tɛ̈n akɔ̈k piööc wok kerou. I'm not an enemy to anybody. Ɛn a brother tënë raan ëbɛ̈n, ku ɛn man Lake State. Ke ɛn wën thɛɛr, ɛn acï guɔ tuɔ̈c invitation kööl wään, jɔl a kën Nuɔ̈r ya acï cɔɔl. Wale charity begin at home, I have to come. Ba bɛ̈n, ba bɛ̈n rëër ke wek. Ke yen wek aca ke leec, mama nyan buɔt, kën ke wïc support ya, ke yen ke wa kun Warap, yïn abuk ja tïŋ private, ke buk wok kony. Ke yen wek aca ke leec, MC. Wok aa nɔŋ ë guest, wun mïth ke cie lady da, cɔl Marial Bol Tok Mac, is most one. Our next speaker, chairman bita Lake State, deputy chairperson, sorry, Okwir Madol. Oh. Thank you, MC. Ayuɛ jin, ca tïŋ ka yï ba nɔk. Yen de protocol remain observed. Kë cï dhamanda lɔ. Kë cïn yek dhamanda dökin. Yïn kudu kaŋ mat pïu yiic. Ba ma nyin akut jam këde ku tɛ̈ŋ yïn kë randai. Thɔndiën Manyaŋ ku ya tïŋ Manyaŋ. Thɔndiën Mayɔl Diök, thɔndiën Mayɔl Yuɛth. Kän ë wën paandiɛ̈ ca liep thok 100. Man Makuac. Ayen, thank you, Mama. Ë tëŋ General kënë, tëŋ General Matian Anyuɔɔnic, man Makuac. Yen ë tëŋ wok proud wok kɔc Manyaŋ rel. Ënë kë cien ë rel. So, pandan dït ë cɔl miŋ bul tɛk, ka nɔŋ kɔc miŋ bul tɔ piny ëtɛ̈n. Ayen, ke abï lɔ në jamic. Lakin të cï yiëk ke tɔ̈ ka dhil naŋ këdun thoŋ mat ë käŋ yiic. Ke ba mat thïn, wek kackua, culture very important already. Wën ke yï identify yï rɔt lɔŋ ɣo. Anɔŋ thoŋ nin cï rɔt looi piny tɛ̈n. Ɛn an cï nya yök. Ë nyin dhëŋ arëët ë cin të cï nyääŋ wei ye. Nyiɛc cak. Ku ciëu bɛ̈n cïn të nyääŋ wei ye. Guɔ rɔt jɛ cɔk piny ya ba liɛk adï cɔk piny path en ë nyin ja göör kën. Na ja thiëëc rin. Yen ciëën rin yic tënë në cam mi cï la diɛp guɔ bɛ̈n yök thïn. Yök rɔt ciäär ë ja ɛn ë nyin dhiëëc nɔŋ thï yïth. Wɔ ya luel le rɔt looi këdï dhiëëc ka nɔŋ kɔc yamdɛn ke kɔc cuɛɛc cök. Ku thï yïth aa kɔc nɔŋ panɛn ë cɔl Malɛŋ Gɔɔk ëpɛ̈i. Na ŋic jam wën ɛn ë nyan athuɔɔi, ke tënë ke mɛt wei. So kënë, acan aba de bɛ̈n puɔl cï bɛ thiëëc. Ke yen ë kënë ë cɔl culture, ë liu. Anaŋ culture tɔ̈ wën. Ke yïn ë dik rɛ̈t ciëët, cï mën ɣɔn ë yïn rɛ̈t dik ciëët, ba wɛ̈t du lueel, ku lueel mamadu. But wek nyïïr käkïn ëmɛn, bï thiëëc yïn nyan ŋa, Ka riɛnku ke pɛ̈c, na be dï thiëëc rin kɔ̈k ka yïn a jam jinsia lɔ looi. So kan, wek aa bäk mïth määr në culture. Nyaai kënë, kënë ŋɛk rɔt cäät apath. Because yïn aya, yïn ala bï rɔt ruäi kë yï, lëbï rɔt thut. Ku na cï rɔt cäät arëët, ku tɛk rɔt ruäi kë yï, cï lëbï bɛ thut. Ënë kënë wek nyïthii, lämkë path, very important në piɛ̈ɛ̈du yic. Ana ye këde be lɔ pe, a wek wäthii, yɛn, an ë jam ke ke nyïïr cïn ë jam ke ke ya, but an ë cï lɔ ba cath ke ke nyathii. Ku la dha nɔŋ ka thii kɔ̈k ke jɔku baar, ku jɔku lɔ wo cath wo ciën, en nyin ë jam ke ke ya. Kënë, acie tɔ̈ culture dan Muɔnyjäŋ ë. Acan ba jɛ cath ke ke nyin dun en thut. Wala ku jɔkë lɔ ma, ke bel kuɔn thii kɔ̈k ka ke jɛ nyiɛɛth dhil, awu yï banana, awu ka thii kɔ̈k, ayï cɔk an soda ka cï lë bä looi. Kënë liu ke ke kɔc kuɔ, liu löŋ Muɔnyjäŋ. Yen kën we wäthii nyaai. Acan kën bï ni theeth, acɔl ë we puɔ̈k we nyan, ke yïn ë moc. Ku jɔl mony ë wek jɔ cath, we cï we cin gɔl në kuɛ̈r thok, ku lɔ we cam, ee yïn mony ë piɔ̈u. So nyaai ka kën we wäthii. Wɛ̈t de peei ba bɛ lɛ̈k, ba lɛ̈k wek märkua, yen märkua në ke nɔŋ yïk maar. Yen ɛn dït ma cin ke ke wäär. Ku mama cïn one day en cïn wäär kaŋ cɔɔr rin, ku piɛŋ. Kë tɔ̈ thïn. Ee wäär jɔl lɔ cɔɔr rin, lɛc baba liu. Ka jɔl lueel, wuur, ma dɔl atɔ̈ tïŋ ke rɛc adun nɔm arëët. Ku na tɔ̈ thïn ke cï lueel en cït ke. Ee kän, wek kɔc tɔ̈ mɛn, läm kën culture, bäk muk cök. Atɔ̈ ke yï mada kën jɔ kuen kën ee ke lɛ̈k kɔc wek tɛ̈n. Ŋö cä wek ke muk cök kën, bï baai kuɔn bï nyiɛɛl anit. So, të löm wek kënë, wek nyïïr wek tɔ̈ wek këc gam ku jɔl a wek nyiɛɛr kɛc kuan cök yic ke ke wok kä, ke baai kuɔn abï la nit. Kë bä bɛ mat ë kënë ciök, ye wek, dhaman acä cam, wɛ̈t cï abä ke cuɔt yiic, yen, ɛn acï nhom määr në akï rɔt introduce apäth, ɛn Makuer Madol Ater, deputy chairperson, Lake State. Kë ya ë rɔt në Lake State, bï wɛ̈t tök tääu wek kɔc Lake State, wek tɔ̈ tɛ̈n. Ënɔŋ aca kaŋ luel tɛ̈n wan, ye kɔc röt buɔɔth yiëp ku agɔɔt, acie kɔc tiam thïn. Ye kɔc röt buɔɔth yiëp ku agɔɔt, na yök kë thiin koor ke guär agɔɔt, ana yök kë dïït ke yiëp yiëp, acïn kë kuɔny kɔc gup. Pɛ̈l ku ka thiik lɔ ruur ruur, ku duɔ̈k kɔc, kɔc ke cök aa lɔk aa cam. Ee kënë, të muk ke thïn, ee part of culture, acan ba cuɔk cï raan yït jam, ku jɔl a yï wä muth thɛɛr bï naŋ këdun de. So, kënë cï path. Na muk läm kënë kënë, ke wok wa bïn ku nyiɛɛl atueŋ. Ë jul, na ye këde pei, ee kënë cök, kɔc cït yïk Sunday de John, ku jɔl raan cït yïk Marial, aa kɔc wën cï röt lëu, ka nɔŋ baai kɛn, ku acï bä bï wo wäthii, ku cieŋ bɛ̈ɛ̈i kɔc kɔ̈k yiic. Duökï buk a jam gup. Aliu ka jam Muɔnyjäŋ, ë can bä rɔt dït, en cie wä yïn du bä lɔ jam gup. So, kë yïn raan yïn cï nhom määr në culture du. Ee yen, arë wɛl cï abï thök ëtɛ̈ɛ̈n, en kïn, ee ŋɛk yɔt ku dhuɔ̈rde. Të wën en cï cït lɔ thïn, acï paan lɔ thïn. Cïn ë lueel ɣɔn aŋɛk ë yɔt ë këden thïn en tɔ̈ kek ye, wek kɔc Akon Kuɔi, wek abuk yiëk $100. Wën ɛn abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, në rin ke wun ku jɔŋdït lajik. Ke yen wok anɔŋ kɔc yeku moth, then anɔŋ wël, ku anɔŋ woŋ, ka ye ke göör. Gabal kï wok bär, wok abï nyan kaida, nyan Buɔɔt ë Macuɛi, abuk cɔɔl bï agaar bï yɔ̈ɔ̈k ë kɔc cï röt arëër kënë. Ana nɔŋ ë nyandan ë ye, ke wok abï lɔ tëden buk adeet ë wɛ̈t ë lueel kënë. Nyan kaida, nyan Buɔɔt, yïn cuk yiëk 2 minutes. Nhialic pïïr, wek acä ke muɔ̈ɔ̈th, wek kɔc cï bɛ̈n tɛ̈n, wek ɣän guɔ cï bɛ̈n, kɔc Akon Buɔɔt, Lake State ëbɛ̈n, tɔ̈ Nairobi tɛ̈n, ku jɔl a kɔc kɔ̈k cï bɛ̈n ke visitors. Wek aca ke muɔ̈ɔ̈th, including ɣɛn. Ɣɛn ë cɔl Nyan Paul Macuer Maguɛ̈th, në Nyan Nyääŋ, ë Nyääŋ yic, ɣɛn ë Nyan Pakeec, kɔc ruääi Panyacuer. Ku ɣɛn acï jɔ bɛ thiaak në raan ë cɔl Jɔŋ Kuɔndak, ee raan abɛ̈ɛ̈r, tɔŋ Pathiaan, kɔc ruääi ke Puɔl Adeŋ. Kuan cï nhom bäär ma. Jam wek aca tɔ̈r kɔ̈u. Ma ë cɔl Abiɔ̈ɔ̈m Acut, ee Nyan ë Nyääŋ, Nyan ë Yöm, tɔŋ Duɔɔr, acï cɔl, wek cï nhom bäär. Ku ba ka wac ɛn, wek acï röl bɛ cäär arëët. Ɣɛn abɔ̈ last week, Saturday. Ɣɛn cath kek nyandiɛ̈, atɔŋ Jɔŋ Kuɔndak. Ɣɛn kï lɔ tɔ̈ tɛ̈n. Come here, my daughter. Yen, ɣɛn cï puɔ̈u miɛt arëët, kuan cï nyin miɛt, kë puɔth cä ke looi. Culture apath arëët, ë kɔc mat yiic, cï mën ëmɛn, kɔc acï bɛ̈n mat ëtɛ̈n, ku tɛk thïn kë ye looi yen kë cït kän, në my name, Nyan Buɔɔt, tɛk ë kë rɔt looi, bï kɔc ke nhïïm mat, cï mën can we yök akäl. Yen ë fursa path arëët, ku mɔ̈kkë wecin thïn, bäk ke ya looi yen kë cït kän. Yï wook ayeku them, but wok aa ye busy arëët. Ku ayeku dhil ë them, buk naŋ kë yeku looi cï mën ë kän. Ke yen alɛɛc dït arëët, ku wek diäär, wek ë märkua, ku ya ke nyiër ke cië, ku nɔŋ ŋic miëth cie ya, kɔc kɔ̈k an bë dït ke. Ku wek wäthii, kënë acï lueel ëtɛ̈ɛ̈n ë yic dït arëët. Kɔc aa määr, määr mɛ̈r kɔc, ë määr dït arëët në mïth, ku wo kɔc dït ya kaman tï. Thok agöör bäk ke muk nhom arëët. Mɛn, miëth cïn ɛn, I think, only man thok ënë jam thoŋ Muɔnyjäŋ. Ku mïth kaŋuan akuc thok. Ë tïŋ, ë kërac arëët. Only mama mɛn ë tök ënë raan ë jam ke miëth cïn. Ku kɔc kɔ̈k acie jam ke keek. Ku kɔc lɔ kënë ë thok, thoŋ cï kɔc la muɔɔr. Ke mïth cïn ka cï lëu ba kɔc la gɔ̈k arëët, cän acï la dhiëëth tëtök. Ku wok agöör bï ya try. Bï mïth bï ke ya pɔ̈ɔ̈c, yɛn mɛn ënë jam kekë mïth baai, të cï kek bɛ̈n ba try, ba wɛ̈t aa lueel ë thoŋ Muɔnyjäŋ, ku ë jäl adhuɔ̈k aa thoŋ English. Ke wek mär cïn cï bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n, ku nyiër ke cie, bɛ̈k ke miëthkuɔn, bɛ̈k ke ke ya jam. Ke Swahili mɛn apath, kɔc aa lëu bï kɔc jam, ku yakë tëthiin koor, aake them bäk aa try tɔŋke. Kuɛn tëduɔ̈n ya yï wek wäthii, kuɛn tëduɔ̈n wek wek röör, wek ë wämäthkië, ku yakë röörkua, thɛmkë ya kaman, meth ë riööc ë moc. Të nɔŋ en kaman cï bɛ̈n baai ëmɛn baai bɛ̈n ye, ku yöök manhdië ku jam bäär tɛ̈ɛ̈n, ka raan abɔ̈, buku jɔl bïn thiëëc ë yï cɔl ŋa? Ë tïŋ, ë riööc ë jam, uncle, try some word for me, Dinka. See? Ënë kënë, ë kë ye piath, wek röörkua, ku yakë wämäthkiwa, thɛmkë bäk mïth aa pɔ̈ɔ̈c ya kaman, na cɔk aa ye ni cie wun meth, ku ye wul ënë meth, kï bäär ku lɛ̈k manh wämuuth, manh nyankui thuɔŋda, ka ye lueel këlä. Kɔc juëc acïn wunkɛn, amärkɛn ke gam mukkë, but wek guɛ̈t paanda, aake röt employ, bäk kɔc aa kony. Të jɔ yïn nhom lɔ wɛl ë manhdu cök etök, ku päl manh wämuuth, ku päl manh nyankui. Ka cä ke päl wek kekë kɔckë, ku aye kacku. Na ye nhiäk ku yök yök, ka jam kaŋ kol ŋɛk, ka nɔŋ kë puɔth cï looi. Na nɔŋ kë puɔth cï luɔi, ëtënë, ka ye muk nhom ku jam uncle ë ca yök wɛ̈ɛ̈r, ku nɔŋ kë puɔth cï lɛ̈k a. Ke ke tïŋ, ee kë path arëëdëc. Ke an, acïn këdï bä lueel arëëdëc, miɛt puɔ̈n cï puɔ̈u miɛt, kuan acï nyin miɛt, ɣɛn an, ee kaman, kuan abï guɔ jäl nhiaar. Ke yen, anɔŋ wämäth thiin koor tɔ̈ tɛ̈n, ë cɔl Col Mabör, na nɔŋ këdië, ka ba ja ben yiëk, bï ja ben yiëk diäär Akon Buɔ̈ɔ̈r. Can ɛn, an abï jal nhiäk 7 in the morning, an la Juba. Yen, wek aba yiëk 200, wek diäär Akon Buɔ̈ɔ̈r, ku abï Col jal lɔ gam, can ɛn, an bï dɛ jal in the morning. Wek aca ke lec. Kɔc cï guëër ëbɛ̈n, Sunday de Jong, Doctor Marial, and the rest, ku jɔl a tiŋ ɛn Maksul Akon Tuoi, wa cä ke lec rin Nhialic, ku jɔl a rin pan Agar. Ɛn atök ɛn bï kɔŋ jam on my behalf, ke ya muɔny Luɔnyjaŋ, Luɔnyjaŋ Aguer Adɛl, la ka nɔŋ border ke kɔc Rumbek. So ɛn muɔny Luɔnyjaŋ. Wok a cɔl pan Acuɛi, that's how you people call us. Wek aca ke lec apɛi dït, kën wek a lɛc lo invited, not because of my position, but I always respected you people, because borders apiɛth apɛi, can ba rɔt lo respected. Acïn ka juëc ba ka looi ka culture yic, kɔc ŋiɛc ke ke bï dak ka luel kek atɔ̈ piny tɛ̈n. Ke ba luel thïn bas ë tök. Ku ë tën youth, both ladies and gentlemen. Culture da ye jam wäär when you are dating, ba nya ba thuk. Yïn rɔt dhiɛl baai pan dhiëth thïn, wek acie jam on phone, ku thɔ̈k yï on phone. Kɔŋ la baai tën le dhiëth thïn, ku bï tïŋ guɔ̈p. But I believe it is not working at the moment. Ë culture kën? No. Ë nhiaar ku buk a lɔ bɛ̈i kɔc ke dhiëth kek yiic, acan bï wɔ ŋic. Personally, I can do it. Maybe the rest. Ë kë tɔ̈ thïn wok kën wɔ Muɔnyjäŋ wïc ku buk tääu culture dɛn. Again, ɛn lac bɛ̈n actually. Nɔŋ restaurant aciën dɛn. Ɛn cï bɛ̈n atök ku yɔ̈k kɔc alɛc, wala nyuc thïn. Ɛn acï raan thiëëc ku luel ë mɔ̈u ɛn wïc. Ë yeŋö? Walel malec ɛn cie dek mɔ̈u. My culture is my identity. A young man like me, acï dhil bï mɔ̈u dek. Walel, I'm sorry. Ke lëk ɛn ë raan cït kënë cï bɛ̈n jam, wow, wek Junubin wä piɛth. Walɛ kek the event loi rɔt ëkööl, ke culture yen awïc ku buk nyuɔ̈th young people like us. But unfortunately, youth ke kɔc rinyda, anɔŋ a lot of things that they are taking. Na nyuɔ̈th mama du ka dhiau. Mau, ku ade wal muŋö kɔ̈k ke nyï ya kɔc rac lec zatu. Aka loi kek, acie path, acï tɔ̈ culture Muɔnyjäŋ yic. Bï raan këc thiëëk, bï dek mɔ̈u, but it is happening, Mathiok Jamo. Strictly, ku ba bɛ la tueŋ, wïc ba mama lec, nyan Buɔɔt, lon cï ca looi, ku jɔl a yɛn mom dï, yïn ca leec rin yɛn chairperson kën Electoral Commission. Election dï ca looi, ku bɛ̈ny dun cï kuany, ë man ɣɔn Lake State. Mayan Malong is down there, en chairperson elect kën Bahr el Ghazal. Wek kɔc Rumbek or generally Lake State, man baai pandun. I still need your support. Wek aca looi support good ba election ba looi. Yïn ca, wek aca le wek kɔc Rumbek, especially diäär, kɔc wek kɔc kɛn, ku jɔl a kɔc other communities around. Kë thiök kënë ŋot ë lim ɛn wek pɛ̈i, inauguration, in swearing in ŋot kë rɔ looi. Ku bï rɔ looi probably next year. Ku nhiaar acan ba kɔc kek yen, once ba bɛ̈n tën yïn ku thiëëc yïn, just know inauguration kë rɔ looi. Ka ke tïc kën bï rɔ looi next year, ku nhiaar tën wek youth tɔ̈ tën, ku buk rëër peacefully, ku buk röt luɔi respect ke wo mïth baai. Zaman acï la, shukran. Thank you. Cï luel 30 seconds, acï thök. Wek aca muɔ̈th ëbɛ̈n. Wek 30 seconds. Kä ba lueel, culture an jiɛm kɔc thïn, lakin nɔŋ kɔc dït atɔ̈. Doctor Marial atɔ̈. Kɔc wɔ ya gaar ë cieŋ këdï. Doctor Sunday John, abï wɔ bɛ nyuɔɔth aya, eŋö ë culture, pan ë cɔl Lake State. Kë thïn yen ŋiɛc, ë culture yic, yen ë ba lɛ̈k wek. Ɣɔn thɛɛr, ɣɔn tään pan Muɔnyjäŋ, akuc cï man ë pan Muɔnyjäŋ. Të cie dhil kueer yï Aparak Paul cï kan, kan mɛn jam thoŋ Agaar. Ë culture kënë ya. Ku jɔ rɔm ke tik, either ë tiŋ koor wala ë tiŋ dït, kueer ë cak ke tɛɛr, yïn ë rɔc wëëŋ ku pädë ku teet. Ee kënë ya tïŋ ɣɔn, yeku looi ku ye mïth. Lakin ëmɛn, aye tɛɛr aba ku jɔ yuic. Tik abɔ̈ ye tiŋ dït, ku në lɔ, jakï tɛɛr. Kënë acie culture da. Kënë ke wiɛc bä lueel. Also, ciɛɛŋ Agaar, cam cï bɛ̈ɛ̈i tɛ̈n, ke këdiɛ̈n tiɛɛt, atït käŋ karou. Yïn Malën, yen buɔɔt, atït kombo, bï bɛ̈ɛ̈i tënë diac yï rɔm ke wuthɛɛr bï riöp aŋök. Atït kuën thɔ̈ɔ̈u cï jɔ muɔc moŋoŋ. These are the part of culture. Ee lueth ke bï kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n bï lueel baden. Ke kan, ënë kë cït ke a tïŋ, ee part of culture wek baai. Part of culture dɔ, të bï raan dït cï min wathii ŋuɛ̈ɛ̈n, ku yök ka cï nyuc, ka pat keek, ku la kɔ̈ɔ̈c, a part of culture. Ke kan, an abï kɔ̈ɔ̈c ba culture tënë, cak tïŋ cï lueel mɛn Maluɔŋ cï kuany Bahr el Ghazal. Wek Lake State tɔ̈ tɛ̈n, ku Bahr el Ghazal tɔ̈ tɛ̈n ëbɛ̈n. Wek aca leec në kɔc cï wek kɔc kɛn, rɛ̈k bä bɛ̈n akäl. Kë cï jɔ döŋ, ba ŋö mat wecin, ku ba kɔc thiɔ̈k nɔŋ cï Marial ku chairman Majak, ba ke kony ku bï swearing in bï looi. Swearing in aya, acï rɔt looi cï kënë riëc, you know, riëc ë teem ë Golɔŋ tui. Ajɔ bɛ ya teem ë Golɔŋ tui, kën riɛn ë teem ë bɛ ŋet, bï bɛ muɔc ɣäär. Anɔŋ kɔc rɔt bɛ tääu thïn, yen kuëëŋ thiɔ̈k, ke bï muɔc ɣäär. Ke wek shabab, pan ë cɔl Bahr el Ghazal, kɔc riɛc ŋuɛ̈t aba ke jɔ tïŋ. Të cïn akuɛɛŋ, ku nɔŋ raan këc puɔ̈u kuɛth, wa bï bɛ nyuc piny wei, ku bɛ lɛ̈k ë man, ë ɣɛn ë man, wala ë raan cä kuɛɛŋ, ë ɣɛn ë man, cï römku, nyucku ku buk jam. Ku wek kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n tɔ̈ riëëc, cam riɛɛc, nyaai kɔc cök thïn. Because yï rul ë nyic Sunday kan kënë, të yiëŋ dhak. Ku lɔ thïn, ku le yï tɔɔr cök bï yuic, ke cïn raan lɔ gɔ̈k ke yïn ë tök yïn gɔ̈k rɔt. Ke wek kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n cï rɔt tääu riëëc, nyaai kë rɔt ë yöŋden ë thak yic. Wa shabab, cä wa loi këda, kë göörku nɔŋ wek aba wä kuɔny. Nɔŋ raan cï kɛ̈ɛ̈k kënë dɔ, ku wa bɔ̈, lɛl ke yïn ŋɛk, ku ŋɛk pälkë. Ku acie wek ke bɛ ya lɔ thïn ba kɔc ya kuɛɛr, ba ya lueel ŋɛk, wiɛt ke wä ŋɛk. And masalamkum. Good night. Wa nɔŋ wa mother, Maulana, wakili thoŋ ë paan, Marial Bol Toŋ Mac, Marial Bol Toŋ Mac, yïn ee kɔc Agaar, ku yïn tɔ̈ Lake State ayï leec, në kë bɛ thia looi. Ee yï riɛl ë nïn ke mithiökë, can bä tiɛŋdu bä päl ke association yic. Ku cï Marial acï dhil ë päl, bï nyin buɔɔt, aber gut bɛ̈n a, bɛ̈nydan Akon Buɔi akäl, cï mi cok nyuc akäl në riɛnke. Kënë alɛc wek baai, gör bä yiëk Maulana Marial Bol Toŋ Mac. Në ke cɔl leadership, leadership apath arëët, kuam bï kua ka kɔc muk, ka looi nyin buɔɔt ke tɛ̈n mɛn aka path arëët, ku credit ë la tɔŋ yic. Ku jɔl a mïthkun cak ke dhiëëth. Kënë wac puɔth miɛt, wäthii, ku jɔl a diäär, ku jɔl a entire Lake State, ku entire Agaar, në kë cïn nyan buɔɔt cïn apuɔl. Nɔn röör kɔ̈k diäär pën dɛn ëlai tɛ̈n, acie bɛ̈n bï tɛ̈ kɔc thïn. Lakin yïn you lead, tiɛŋdu ca trust, ku and then you lead wɔ wën muk. Ke yïn Maulana, agör bï ca tïŋ ŋa mony abuɔt akäl, ŋa dï kan jany, Aparak cï nɔm Aparak. Yen nyan buɔt aca gɔk. Wɛ̈ɛ̈r cï nyin duɔɔny, ë ka gɔk tɛk, anɔŋ den cï thɛɛr nyic ye. Ku nyic ye agör bï wo pan akɔɔr ya bï jam ɛn piŋ wo pan akɔɔr buɔt. And you are highly welcome, Maulana. Ku de raan löŋ, na nɔŋ löŋ ku break in bo kum immediately. Kɔc ke cï bɛ̈n, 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 bɛ̈n. Wek aca ke muɔ̈ɔ̈th në rin Akon Buɔi, ku rin pan ë cɔl Rumbek, ku jɔl a në rin pan ë cɔl Junub Sudan be sifa amma. Ɣok diäär Akon Buɔ̈i. Ɣok diäär Akon Buɔ̈i. Ɣok apath bï wo dhuɔ̈k alɛɛc, në kë cï wo yic wën mat lɔ̈k, ka de lɔ̈k acie baai. Ku nyucku, buk röt aa cath, yani, kë loikï man ë cɔl cak nïn kedï, tïŋ panë, ku tïŋ panë, ku tïŋ panë, ku tïŋ panë. Ku jul tïŋ panë, ju muɔnyde la mat thïn, ku le manhde mat thïn, ku luel cak nïn kedï, wek apuɔl ku bɔ̈ dhië. Aya yök në kë cï wok nyuc tɛ̈n akäl. Can wok aa röt tïŋ, puɔl kɔc gup wala cï kɔc puɔl gup. Ale bɛ̈n këde ŋuan, wek diäär, wek acï ke dhuɔ̈k alɛɛc, kuën ya luɔi. Të mɛt kɔc ke yiic, wek abï riɛl atuɔ̈t. Aparapuɔl, ku diäär, ku nyïïth thii, anɔŋ rɔt wabit Kenya tɛ̈n. Lakin wok röör, rabta da tɔ̈ tiɔu. Ee ku mat ë ŋuic. Ee siasa, raan ee raan hizib, raan ee raan hizib, raan ee raan hizib. Ku cï kɔc la thïn, ku kɔc röt jam, ee ɣalap. Ee mafrud bïn kɔc röt tïŋ, wok röör, wok tɔ̈ roor. Ee kum bï apɛi dada, pan Junub Sudan, au pan Rumbek, au Wau, au Awel, au Tony, ee kunu. Pɛi dada ee kunu. Mafrud wok röör, buk naŋ rabta, au buk naŋ kë cɔl community. Në röör ke tɔ̈ roor. Kënë ë my message të nɔŋ röör ke tɔ̈ Nairobi tɛ̈n, ku jɔl a ɣän kɔ̈k cï bɛ̈n yï Kenya, cï bɛ̈n yï Kampala. Në ŋö baai cï riääk wek wɛ̈tkë. Acïn raan mat kek raan. Na mɛt kɔc ke interest. Tɛ̈k alë bï Diktor Marial alë bï nyic. Tɔ̈ wat tɔ̈ Juba tök. Baai acï riääk agör yïn, Ustaz Sunday, can wën bï kek röör, bïk bɛ̈n naŋ kë cɔl community, au unity, ku päl Ahzab, Ahzab ka a interest, a personal interest. Lakin tïŋ ku kum de këde baai. Kë bï baai göör tɔŋ Sunday, kë bï göör tɔŋ Marial, kë bï göör tɔŋ ɛn Marial, kë bï göör tɔŋ Marial, ee kunu. Yïn ku cïn diäär. Diäär ayï mat, ku röör wa këc mat. Kënë, ee kë mat thïn kënë, jam ë tɔ̈ thïn. Na le bɛ̈n kë bï wën cï bï kek thök. An mit puɔ̈r dï, tɔŋ diäär dït ke tɔ̈ Nairobi tɛ̈n. Tök, awiëc bäk mat në kakuɔn ke luɔi ke yiic. Të lueel ke culture, what is the meaning of the culture? Eŋu mana bita thakafa, mana shunu? Mana de yakunu thakafa di, mana shunu yani? E bï mïth thii nyɔk ke bɛ̈ɛ̈i, man thiin koor, bï bɛ̈n tɛ̈n bï bɛ̈n dier, alë bï dier deŋ nhial, man thiin koor, alë bï thiëëc yï cɔl ŋa, bï rin wun, wundï. Shukran, shukran. Culture, ɣok bɛ̈n ɣok acï bɛ röt puɔc thok Muɔnyjäŋ. Wal puɔc ku röt në ciɛɛŋ agar baai. Wal puɔc ku röt në tiak agar ka kɛ luɔi thïn ka yen dï. Lakin anɔŋ mïth cï ke dhiëëth thɛn. Tök thiɔ̈u, akëc tïŋ. Cam man thiin koor bɛ̈ɛ̈i, të ca raan meth ëmɛn, ku bä ku thiëëc yï cɔl ŋa. Ka rin wun, ke ka lueel, ku kuc rin man. Ee suppose në mïth thii nyɔk bïk tɔ̈ tɛ̈n. Ku päl jam, bï jam looi koor, ku mïth kek. Na nɔŋ kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n ke ŋic ke ke dier, bï mïth bïk tïŋ, ku kët kɔc thok Muɔnyjäŋ. Jam kɔc thok Muɔnyjäŋ, bï akököl bï ke lueel. Ayök, ënë ya culture, ënë bï bɛ̈n a nyuɔɔth. Cä tïŋ, ku cie bɛ̈n, cie masala ënu, ba ja yen bɛ̈n acï ruk bät la rëdic, wala yen bɛ̈n acï jän ai nɔm lim tï rëdic. No, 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 it's not a culture. Cie ka, e ma la dhëkën, ta ka tarad nafsak le inu bï tïŋ të wun. Kini, that is it, but cie culture. Fa ana bitmanna inu marra jai ku nɔŋ ani thakafa bitat culture yï bï looi. Thakafa bitat inu, ka nɔŋ thakafa yï bï looi. Mïth thii nyɔk, duɔ̈kkë ke thär buɔk, duɔ̈kkë ke guɛt, cɔkë ke cieŋ fanail, yï wën bï kac dany. Këc kɔc kɔ̈k Magɔŋ, cɔl kɔc kɔ̈k bï ke thiëëc, an, lë bä tök mac, tök mac, bar, tök mac go. Bä thiëëc thok Muɔnyjäŋ mɛn. Wek an thɔ̈r thïn ke ya gäk thar thar. Ee cɔl Tök Mac. Marial Bol Tök Mac. Tök Mac Duɔ̈ɔ̈r. Ayo. Dio. Anau. Kuan. Kuan Cïkö. That is a culture. Because we need to, ayuku buk nyuɔ̈th ë man ë thiɔ̈u, kun ruai ke ye zat. Ai thaba thiëc man, kun ruai ke yï ke kuc. Ënë culture kan. Ke yan wek kacie, ade kaman. Ku na cï a cɔl ania, ke thiin koor, ka lɔ ba jak thïn. Kɔc ke nɔŋ nïm jam nɔŋ baai pandan atɔ̈ thïn. Këdiɛ̈ ke bï jäl bɛ̈n lɔ tïŋ bï kuany yic. Anɔŋ kë path ka bï lööm, anɔŋ kë rac ka bï kuany ku cuɛt ku röör. Ku shukran jazilan. Shukran, shukran Maulana. Lec. Baba Aduŋ Akon Buɔi. Anɔŋ këdiɛ̈n cath ke aye nhiam de yɛn Marial Bol Duk Mai. Ku ba tääu thïn. Aduŋ Akon Buɔi. En muk nyan buɔt tök mac. Aye cɔl nyan buɔt Muɔr Wël, aka gäk cal ke nyan buɔt Muɔr Wël Aber Gut kɔc athiak. Ë tiɛŋdiɛn aca bɛ̈ny ke cɔl nyan buɔt tök mac. Ke cï tëde ka cï. Ɣok anɔŋ Ayan Ɔyadït. Ɣok anɔŋ Anjibin Atëëny. Ɣok anɔŋ Adiëŋ. Ayen ë cï cɔl nyan buɔt tök mac. Ë? Ee nin nyan buɔt tök mac, thundöŋ nu ca yek yic 200 dollar. Aca jɔ thaap bɛ̈n, aca jɔ thaap bɛ̈n, të thur cï duɔ̈ɔ̈r röör kënë. Jɔl ke maŋ, jɔl ke maŋ lueel rin tueny. Jɔl ke maŋ abɛ̈ɛ̈r. Liel, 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 liel. Ënë kan acï guɔ kiɛɛr ku lueel ala Rumbek yen, ënë të corruption rɛ̈ɛ̈r ke pïth kan. Okay, an bɛ në cï puɔ̈u miɛt arëët, protocol observe. Doctor Sunday ku Doctor Marial, ku Tom Majid, wun kɔc, yïn acuk welcome. Nice to see you again. Yïn ya piŋ ayic bäth ca ja tïŋ ëköölë. Diäär Akon Buɔi, mïth ku jɔl a kɔc dït cï guëër ku Aparak leaders, community leaders, and you senior, we mat kuan wo dhiëth, an cï puɔ̈u miɛt arëët. Të nɔŋ man Buɔɔr abï rɔt jɔt piny acɔl duɔ̈ɔ̈r, yïn acuk recognize and you are highly welcome. We will give you the love you show us. Ku ka nhiam yï arëët në dënë ca looi. Ee yɛn atök, ku nɔŋ randun cath kë yït ënë, yïn aca liep thok tim kadhïc, aŋic kan situation da wok kɔc cï nai nïm. Ënë wa nɔŋ jarat juëc röt. Wok amuk mïth ya lueel wok acïn nïm path, lakin wok amasuliin. Mïth kɔ̈k agɛ̈t ku keek ke nïm guan ka wo nïm. So yïn aca liep thok tim kadhïc, yïn rɛ̈ɛ̈r piny tëdun. Ku dëndun ca gut, abï wok agɛ̈r, abï wok yï nyuɔ̈th nhiam, yïn abuk dhiɛl liɛɛt Akon Buɔi. Ba jam ke yïn wok, ba cie wëu, ba cie thoda, ë yuël. Buk yuël gäk ë kɔ̈u. Na tɔ̈ ku pendɛn cɔk buk yï ye kɔm ë la ëlë, du bï lueel agär akä ënë tëdɛn yen ke jɔl agär thïn. Ku ka kɔc kɔ̈k nhiam thïn duɔ̈n. So yïn aca luɔi recognize ke kɔckun ke cath ke yï. Ku ɣɛn, an cï puɔ̈u miɛt, ë yandu ënë ba dɔm nhom, kuïn ba puɔ̈l ba ket apath. Yïn DJ. Ka diäär ë puɔ̈u ba puɔ̈u. Aŋɛr bɛ̈n man alë cï cɔl ma cäŋ apuɔ̈u. Wek adun yï adun. Yeah. Wek adun marka, diäär arëm wïr ma cam. Mat ke dhiëc pandɛ̈t, ku la ke we dhiëc mat, ku bä jök aa looi, abuk cïn mɛn wäŋ wäär we taar, wɛ̈t ë kɔc kuan cï döŋ baai, ya kɔc ë Queen Elizabeth, ama kɔc ŋɔn, ku Nyaruba mɛn, ama jak, ama thun alɔŋ Adelaide. Ku mama, ama nyan umbrella, ama kun Maria, ama thun alɔŋ Western Australia. Ku ni de Melbourne, ama Alpha, ama Ahmed. Kɔc aa ca lec märkua, la nuan ë bɛ̈n, ku ke nuan duën thïn. Kɔc aa ca lec märkua. Yeŋö bä kony baai bä ŋɛny na? Wɛ̈tkë acïn kë thöŋ ë baai panduɔ̈n. Cɔk bä ya man thukul wala jiëc, wala ye muɔ̈tɛ. Ke röök yï, ku luɔi këden lɔ ye. Ku tɛ̈k ë nɔm akun bä kony baai röt bɛ̈n daai ye. DJ. DJ. Nyan ë Malut. Ë Malut. Ana tai ku jal anɔm thɔŋ. Yeŋö bä kony baai röt ŋɛny na? Acïn kë thöŋ ë baai panduɔ̈n. Cɔk bä ya man thukul wala jiëc, wala ye muɔ̈tɛ. Ke röök yï, aloi këden lɔ ye. Ku tɛ̈k ë nɔm akun bä kony baai röt ŋɛny na. Acïn kë thöŋ ë baai panduɔ̈n, no. Ku acïn käŋ thɔ̈n baai panduɔ̈n, ke dïn abɛ̈t ë kany nhial. Ku na ye bɛ̈n kɔc kɔ̈k, Mama kene ya rer bagagan. En ku yin ni gar bu yin na. Waina ino ima. Ina ya ka ga chin na na bang yin. Windu enyangu. Ina bante Queen Elizabeth baby. You African girl, you African queen baby. An ye bano. Ina I know, I know. DJ. Special events, DJs. Special events, DJs. Cï raan ku jɛn, an cɔl Awar Malual Jɔŋ, an nyan Abiɛi, pa jɔk Abiɛi. Ku rinken cï aja tim nɔm, Christian name is Sabato. Ma, raan ë cɔl Acan Arop, we tiŋ nhiam ɛn apɛi. Ë nyan Tuic Mayardit, nyan Amiɔl, ka lɔ nɔm. So I'm not going to touch on a lot of things. Cï lueel, wën thok kïn tɛ̈n, when I'm one of them, I'm guilty. Kuan cï röt gäk aya, an kïn dït ke ma. So my mother is my mother and she's my father too. So she has been working in Juba, ku cï döŋ tɛ̈n yɛn ë mïth kai. So we just grew up, my siblings and I. So an cï röt gäk tɛ̈n. So abak päl piny le yɛn, cak bï der, aba ya lueel English. So please forgive me. So that's all I'm going to say. I'm going to comment on a few things about early marriages, what our brother had said earlier. Acï rac, I mean, okay, in the past it was not bad, but now that's when, like, what we know how it affects young children to get pregnant and how it will, like, how the effect it will have in their future. But what I'm going to touch on is markua ku warkua. If your daughter gets pregnant, du rɛɛc, du lel gal wede ɛn cie thiaak, gal cïn kë la bï looi, or anything like that. Ade kɔc juëc cï ke thiaak, cï ke liaac, and they have done many good things in their lives. So, na ya wuc, na ye mɛnh thok ɛn cie liaac, bï baai, ka dɔm këdu ku muk këdu ɛn mɛnh thok ke mɛnhde. 'Cause na jɔl a rɛɛc, eŋa bï gam? Acïn raan gam yen aye. Because na jɔ rɛɛc, ka kɔ̈k abuk ke ja bɛ̈n la gam. Mɛnhdan cuk bɛ̈i piny nɔm, acï bï ŋic rëër. But if you accept us with our faults and our child, then God knows. We don't know what God has in store for us. Acïn raan ŋic yen. Raan ëbɛ̈n acï bɛ̈n piny nɔm, ka kuc eŋö bɛ̈n looi. But everyone in this life has a purpose. So I'm going to insist on, if a young girl gets pregnant, or if your son gets another girl pregnant and he's willing to live with the lady, just accept them the way they are. Personally, my brother, acï nyan Somalia, acï liaac. Ku akïn ma, akïn rɛɛc. I have small nephews, manden ë Somalia, wunden ë Monjang. And my mother has taken care of them. If you see them right now, they are very good children and they are living happily. Lakin na cï ma ja lueel, yïn Deŋ Malual, yïn cï nyan Somalia acä la, acä la liaac. So yïn cä ben muc paani. Nyan Monjang akën yök, nyan Somalia acä kudu la yök. Na cï ja lueel kia, then those small boys wouldn't have gotten a home, they wouldn't have gotten a family. Dït mën, aye ke kuɛn Somalia. Dït acie ke kuɛn South Sudan. Why? Because my mother would have refused them. So, ëna an ë lueel, mama dië, ë tiŋ nhiam ɛn apɛi. Acan Arop, ë tiŋ ril apɛi. She has struggled, she has brought us where we are, and she has really tried her best. So, markua, that's all I'm asking. Take care of your children and your children's children. And but then, paan bën, ku wok aa Barkadhɛl bën. Mïth aa kɛ̈ɛ̈k baai. Ku na cï mïth kɛ̈ɛ̈k, ë märken, wärken, ke ke cɔɔl. But wek märkɔ acä ke bï gɔ̈k. But then maybe akuckï or God knows. So na cï mïth aa kɛɛk, mɛ̈thkua, ala bä ke cɔɔl. Wo cï la buk kuec. Na cɔk yɔ dɔm thol ba wo dui, wo cï kuec. Wɛ̈t ɛn wën ŋö, wek aa mɛ̈thkua, you are our mothers. Na ye thɛɛr wään, raan ala mɛnh, raan dɛ̈t la bï yök kueer. Na de kë cï tïŋ ka looi kärɛc, ka la bï that. Lakin mɛn, mïth acï a jam, yïn cie mama diɛ̈, yïn cie wä. You're not even my sister. But these are the things that we're supposed to teach each other. We're all one family. Whether you're coming from South Sudan, yïn cï lui, yïn cï dït South Sudan, yïn cï dït ayer, wek aa mïthkun ëbɛ̈n. Na cä raan tïŋ kueer, most of the people, märkua, malesh, you can see someone's child, ade kërɛɛc looi. But imagine well we. And personally, I don't feel like that's good. These are my brothers and they are my sisters. So our mothers, if you see them doing something bad, mïth ala ba cɔɔl, lɛ̈k ë mɛnhdiɛ̈, yïn cɔl ŋa? Can ba mïth aya ba ŋic, ba man ku wun ba ke la wïc cök. Ba lɛ̈k ë mɛnhdiɛ̈ kënë looi zede, ku zede acï piɛth, acie thaa. Can bï gäŋ ŋic aya. Ku na cï kë piŋ, ka märken kuɔ̈rken ka ka wïc ke cök. Ba lɛ̈k keek, mɛnhdu aca yök tënë tɛ̈ la ku tënë tɛ̈ la, ku de kënë looi. Bï man bɛ̈n la tïŋ aya, bï looi yen. So that's all I'm going to emphasize on. Thank you very much for this function, Rumbek Women's Association. I'm really glad I came here today because I haven't met a lot of people, but I'm happy. I feel at home, and I'm very happy to be here with you today. These are my brothers and sisters, and these are my mothers, and these are my fathers. Na ya raan kueer, na cä tïŋ mother, I won't, yïn cä bï rɛɛc, yïn cä bï tïŋ le, raan kënë ja yïn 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 mɔ̈th. No, I won't do that. Just call me, tell me, I want to think one, and we'll just get to know each other. So, sanduk, aba miɔɔc acïn kë ba, cä bï lueel kë ba tääu thïn, but I'll put something inside. So, our mothers, thank you very much for this function. It has been great. Cɔk alir cɔk ë wok bɛ̈n nɔ̈k aye tɛ̈n, acuk gum wadɛn ë baai. Ku ɣa mïthkun, ku ɣa miɛt ku kek apɛi. So thank you very much and you all have a lovely evening. Ke yen culture, we have been dancing here, kɔc acï aa diɛɛr, ku cïn dɛ̈t cï mat thïn cï tëde. Ke yen acie diɛɛr ëtök ë guöt bï ɣa nyuɔ̈th yic. I think what I do suggest, aye manduɔn baai, wok abuk buk aa lui dramas. Buk ke dhiɛl aa nyuɔ̈th mïth, because some people aye kë cï tïŋ, ënë kë muk ke nïïm than kë cï lueel wek thok. For example, the process wën ë kɔc röm lɔ man bï lɔ bɛ̈ɛ̈r të thiëëk, bï ya lɔ drama, how a girl and a man meet with a lady, abï ka ye bä. What is wrong? So, Ee kënë abuk, agörku buk aa mat thïn. Buk dramas aa looi with the different themes. Kë cït kënë, ke gör bï nyuɔ̈th mïth date. Yes, kënë awën acï wun töŋ acï lueel tɛ̈n. Eeŋö kën mïth aa bɛ̈n? Because of timing, if I can remember, kë cït kënë, kë cït kënë mïth. Mɛn, ma wan ë yïr, ke ku cï ɣɛn ë yïr tɛ̈n. Na ye mïth, Ënë yïn apɛidït. Ke yen käŋ agur buk dɛc aa looi, buk time akɛt. Yes, time acï a tɔ̈u at the right time. Lakin acï ku kɛt thok kɔc awën bɔ̈. Ke yen, dɛ̈t bï jɔ bï mat thïn. Ke yen dɛ̈t bï jɔ bï mat thïn, adiäär kek aa ke leec, because röör da wek diäär ë kë thiek yic apɛi. Tɔ̈ mɔc acï bɛ̈n thiëc tɛ̈n wun bï thiëëc, kuatde, bï kueen yic. I don't think whether that one came from the father, it must have come from the mother. So, ke wek mothers, try to teach children. Bï kuɛt kuɛtken, bï ke ya nyic. Because röör acie rëër kɔc. Mac alëu bɛ̈n once in a while ku jɔl. So ku wok ye diäär, we have a very great role to do. And that's why, ɣɛn kënë empowerment of women, ke an, ke lueel in any occasion, yan lɔ. Yes, I know. Anɔŋ fear lëu bï bɛ̈n, fear lëu bï bɛ̈n, na cï woman empowered, the fear lëu bï bɛ̈n, but you as a man, always be beside your woman. Be assured, dïk yen, she's being loved, and she can go through anything, even if tɔ̈ ka yen ëtök. So, empowerment of women is not something bad. Because in case of anything, let your woman be a go-getter. Let's not keep women at home. Kënë jam ɛn tënë wok. Try bäk diäär kuɔn bäk aa nyuɔ̈th kuɔn awën. Bï ke naŋ kë ye kë yök in case of anything. Either a job that you lost or in case of any natural something that has come up. So, ke tiŋdu, ka dhil naŋ kënë awën ye dhiɛl lëu. So, yak jari beside your women, bäk ya assured, bï ya ke nyuɔ̈th kë cït kënë awën ke bï lëu. Ke yen, acïn kë dït ba bï mat thïn, wiɛɛr adït arëët. And I know those two people till we left behind, they will tell us more. Sanduk Akon Buɔi, abï naŋ kë ka yɛth piny. But kënë, yo ja tɔ̈ in touch ke bï cɛ lady, ku jɔl a finance. Ɛn abï kɔc tɛ̈n. Also familiar to wek. Being my brother, ku my mentor here also in this town, Doctor Sunday John, acïn raan ye guɔ̈p wei kɔc. Ee raan ëbɛ̈n, we man Aram Wer tɛ̈n always. Wa nhiam, nyimïth Aram Wer, wa nhiam kɔc Akon Buɔi. Because Sunday, you will do Marial, we ja welcome. Ku dun Doctor, cï gör wo kɔc thiök, cï guɔ ya Doctor, Bor ja tääthïn. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. My brother, Doctor Marial Dɔŋrin, jɔl a nyankäi, Honorable Anai Dhiök Manyiël, jɔl a Chair Lady da Akon Buɔi, Honorable Nyan Buɔt Marial Toŋac, ku jɔl a kɔc cï guëër ëbɛ̈n, dignitaries ëbɛ̈n, tɔ̈ tɛ̈n, kaman kuɛk tɔ̈ ɣän yic, ku bäny ëbɛ̈n, wek aca ke muɔ̈ɔ̈th ëmën thɛɛi. Të ban wok acï bɛ̈n buk wenhïïm bï kut, kë cïn kɔc cɔɔl ë diäär Akon Buɔi, ku jɔku bɛ̈n wok dhia, ku jɔku definition de jɔku kuc. Ke yen akëc guɔ lɔ tënë kë ba kaŋ lueel tueŋ kïn. Anɔŋ raan ë cɔl Pancol Deŋ Ajäŋ Luk, ë mony Duk, ë jam këlä gal kë mit cï thaal, an, aca kɔŋ cam atök. Na cɔk tik kuec, abï that puɔl. An cam ë kän ëtök, bï ya lueel an cam ë kän ëtök. Ku kueŋ ka bï cï ciɛm yïn ëtök, kan apäl that, ka kuec cï ciɛm, aŋuɛ̈n bï that puɔl. Ke an, wɛ̈t cït kënë lueel kïn. Wok acï bɛ̈n aa käl, ku jɔ ya lueel an culture, culture. Culture ee kuŋu, ee lueel ke yï thoŋ Muɔnyjäŋ, thoŋ Agar. Nɔŋ raan cï definition de lueel nia, muk ko cuk ko wuɔ̈ɔ̈c yen kënë. Ana ëkööl bï wok bɛ lɔ dhuk tɛ̈n, ke këriëëc ëbɛ̈n apath bï define. Acan bï ja buɔɔth cök. Wok ëbɛ̈n ya, wok acï thok liääp ë lueth kɔc yiic. Raan aguel thoŋ Kawaja, ku raan aguel thoŋ Arabi, ku raan ajam thoŋ Muɔnyjäŋ dɔ cï wɛlic wei. Aa ka cï röt looi tɛ̈n käk. Kënë ɣɛn jam këlä gal Pancol ë jam an, kë mit cï thaal aca bï cam atök. An bï wämäth dhil cɔl. Ye gɔ̈k ënë wat ë nhom, wɛ̈t Agaar ë nhom, Wok acï rɔm tɛ̈n, ku käjuëc acï lueel. Wok acï ja bɛ̈n ëmɛn to the point of reflection. What is the impact of bɛ̈n ë wok bɛ̈n tɛ̈n? Ɣɛn alëu ba puɔ̈u maŋ akäl that bɛ̈n ë wok bɛ̈n tɛ̈n anɔŋ impact, positive impact. Because ka ke röt looi Facebook yic run wɛ̈ɛ̈r, aca condemn tɛ̈n. Ɣɛn acie riɔ̈ɔ̈c. Na cɔk yïn wël yuɛɛl, ba ke tɛ̈ɛ̈k, ba ke tɛ̈ɛ̈k, ka guɔ̈t thïn ba piŋ yic, na cï nhiaar wala nhiaar ka ba lueel. Köölë nɔ̈k acï kɔc yɔ̈ɔ̈k, an diäär ku nyïïr acï ye lat, ake rɔt bɛ dhuɔ̈k thïn ë ruɔ̈n. Cïn tiŋ can cä guɔ piŋ ë jam, ka lan an acï lat. Ee impact en kënë. Na loiku evaluation, yï ku lɔ̈ŋ tïŋ. Acuk lueel këlä, yï raan ku ca rɔt nhiaar we nya, wala ca rɔt nhiaar ke ŋa, ku lak tɛ̈c tëduɔ̈n lɔ wek tɛ̈c thïn, nya ë telephone, duŋ be thuur thar. Akëc rɔt bɛ looi ruɔ̈n. Wën nɔŋ video cak tïŋ. Manɔ impact en kënë, ayï ke lɔ̈ŋ tïŋ. Kɔ̈k ye kɔc ke la thïn mɛn akïk. Ke cɔl culture ye ciɛɛŋ, të ye kɔc ciɛɛŋ thïn. En ë culture. Wɛ̈ɛ̈r baai pan Agar. Anɔŋ kënë cɔl lum. Acï tek nhom rou. Anɔŋ lum puɔth ku anɔŋ lum rac. Lum rac aa kɔc cath dɛ̈r baai, bï kɔc aa guur cök, ku jɔkï kɔc aa la rac. Ku lum puɔth aa kɔc wën, kënë kɔc la neem tëmec. Arëk na lek yök ka dɛc la bɛ̈n ke ba lak, bïk wën lueel këlä anɔŋ kënë kɔc tɛ̈n, ago kɔc röt juiir or kat kɔc wei. 'Cause na nɔŋ danger bɔ̈, anɔŋ two ways. In medicine, ye ku lueel an ë flight or fight. You can either fight, na ye kë lëu, na cie kë lëu yïn athuny. Cie yic en kë cït kënë, aye lum ke rou kakë. Lum kɔc rac, whether ë pan Agar, wala pan Cïc, wala pan Atut, aye riɔp dɛɛu. Bï wɛ̈t rac, bï cuɔp lueel, ë kun thiëk mandu. Ë lueth kɔc yiic, ku alë bï ke riɔp dɛɛu ya, acan bïk lɔ, bïk thiëk la rac të nɔŋ raan tɛ̈ɛ̈r ke yic. Kec kë röt kaŋ looi ke kakë, ke an, akököl cït kënë bɛ̈ɛ̈i nhial, is ke cɔl culture kan, anɔŋ yic käjuëc. Ku acie këriëëc ëbɛ̈n, ee yen ye ɣääc. Ba ɣääc yï nhom këlä, ka kuem. Ku na la kuem ye baai, ka cï riääk. Ku na cï riääk, ka puɔth, bï kɔc aa nyuc piny, ku ye baai tëdic, bï baai tëdic. Eeŋö gör buk lɛ̈k mïth, wo kɔc ëbɛ̈n tɛ̈n akan, ke gör buk lɛ̈k mïth kïn kan. Wek mïth, wek aa gör buk ke yiëk lesson, wek aa kääc ë lɔ̈ɔ̈r kɔ̈u, can wek aa thut. Na jäny ka, ke cɔk raan abɔ̈ da, eeŋö looi kɔc ë jic wiëër yic tëdu, të cïn thok en ca jɔt. Të thut yïn, ɣɔn jɔ röt jɔt, jɔku jaan wok abï a thut nyïïr. Wok acï kaŋ lɔ, buk kaŋ ala thut, ke kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n wok. Ye tïŋ wën wulën, wën nɔ̈ɔ̈r, raan maath ke yï, ba buuth, acan ba la piŋ, ë kɔc mat ë mɔŋ ke dït ke nya. Cie yen kënë, ke kë cuk la puɔ̈c röt, të nɔŋ kɔckë, acuk lööm differently. Të ca lɔ̈m këdië thïn, ku raan ë puɔ̈c a thuɔ̈ɔ̈t cï ba bɛ lueel, tɛ̈k dɔ bï cɔl great master, ku be kɔc lɔ të tɔ̈ yen thïn. Ber këda la dhiai wei, tɛ̈k dɔ nɔŋ new skills, be tɔ̈ mɛn, kɔc bɛ la thiëëc ë kööl dɔ. Ku ka ye mïth thukul, ku jɔku first alphabets, jɔku ke lööm. A, B, C, D, E. Ake ka yïn ke tiɛŋdu yök. Ke gör ba lueel akäl ye kën culture ye thiëëk. A kunu, ability. Nyan nɔŋ ability yen ë gör nyïïr yic. Is she able? Because piny nɔm acie këdu, mathɔn. Lë ba tik thiaak akäl, ku thuɔɔu bakde. Na ye tiŋ cïn ability, ke cï lök kuat, cï lök gam bï rëër ke kuat. Ana nɔŋ math ca nyääŋ ë yic, ke cï lök aa keny puɔth. But na ye tiŋ la puɔ̈u cök, ee yen ca thiaak, man ë ke manhdu në lök muk yic liu. Abï rinku bï cööt, ku be lɔ ya kuat ya riɛlde. Jɔ bɛ lɔ ë B, ë beauty, nyan dhëŋ ënë ye tïŋ. Dhëŋ acie kë la thiau thiau, ba ja tïŋ cï nyin ja geer karuɛɛl, acie de dhëŋ ë tök en kënë. Dhëŋ anɔŋ dhëŋ puɔ̈u. Ë lueth kɔc ë yic. Adhɛŋ puɔ̈u wala adhɛŋ dɛl, cie Muɔnyjäŋ luel kaya? Ee makër aguek, ee bɛ dhɔ̈k thïn ku luel kala gal acie ɣɛɛr lec ënë ya raan, ku acie nyan thiëth ëbɛ̈n ënë ya raan. Anɔŋ yïk ɣɛɛr lec dɔ sakit, kɔn bï yïk thiɛth dhɔ̈k. Cie kek kakë? Yïn jɔ beauty bɛ tïŋ puɔth puɔ̈u ënë tiŋdun, ë? Bɛ ya bɛ̈n ya raan kuat, because alɛ diɛc gɔl dɔ. Ku abï ja bɛ̈ɛ̈i gaal, ënɔŋ nɔm tuŋ, wala cïn nɔm tuŋ, aba nyic të mec tuŋ. C ë character de, ë raan nɔŋ character, character ë kunu thoŋ Muɔnyjäŋ yic. Ë nyan wën na cɔk lɔɔr thok, ka cï dac këde jɔt, bï riɛŋ wei. Riŋ wei kïn, alë bï yen mäthke, ku alë bï yen kɔc pande, ku alë bï yen kɔc kɔ̈k ya lɛɛi dhatu nɔŋ kë luel ke ke yic. Ke tiŋ acïn character. D ë dignity, ë thiɛk yic. Thiɛk yic ënë tiŋdun wic, thiɛk yic, thiɛk yic, thiɛk yic ë juëc arëët dɔ. Dɔ bak ya mɛɛk wepɛc. Ë dignity yen kënë. Ku yï a part of modernization, education. So ka ku cakë ja yök nɔŋ tik. Kene yen kan. Lakin shabab tɔ̈ tɛ̈n ëmɛn, athut nyïïr, ku akuc rin wundït nya. Nɛn, can nyïïr ajam kalawa, cïn athiëëc abï yen yic diäk. Ka kec röl puɔ̈u cieth riääk. Ku lueel kënë ë meth lueel tɛ̈n, an, gör ba muɔɔc identity card. Yes, yïn gör ba muɔɔc identity card. Të thiɛɛk ɛn yïn ke cï identity card. It's more than identity card, because identity card aye lost ku lui replace. Ë yï gen dak thiëëk. Arac kam ka, kɔc kaarou. Acï lueel ya. Na ca tik dɔ̈k, ku jɔ yïn lɔ ɛn mïth nhiam, ë lueth yïn ënɔŋ kɔ̈u cït ya. Yïn tiŋ cï dɔ̈k yïn nɔŋ cïtku. Yïn mony cï tik dɔ̈k yïn nɔŋ cïtku. Because acie dak path, anɔŋ dɔ̈ cɔl guɔ̈m. Na yïn mony cie gum, ku jɔ yïn jany në lɔc acan tik aca pal ɣöt. Aguac, aguac, ka ka kuac puɔth ɣɔ̈. Ë thoŋ Muɔnyjäŋ en kënë, na raan ku jɔ löŋ ke wɛ̈tde. Aguac, aguac, ë wɛ̈t cïn, cï luui. Cä ja tïŋ. Dɔ̈k pei tɛ̈n, thok ë luel an, mïth apuɔ̈c ke thoŋ Muɔnyjäŋ. Professors ë kɔc puɔ̈c are specialists in their field. Anyic Diktor Marial athïn. Diktor Marial lok anɔŋ kë cɔl strategic management, alui ku share in business school. Kɔc ë wo puɔ̈c strategic management, këdäŋ management are specialist in that field. Cie yic, ana yïn raan gör ba kɔc puɔ̈c thoŋ Muɔnyjäŋ, ŋic yïn thoŋ Muɔnyjäŋ apath. Thiëc rɔt ë question ëda. Ɣɔn gɔ̈t wok të ye cɔl Mapuɔrdït. In 1993, wok anɔŋ kawaja ye cɔl Michael G. Burton, ë jam thoŋ Muɔnyjäŋ, ku jɔ jam bï kɔc aa puɔ̈c thoŋ Muɔnyjäŋ. Ku Muɔnyjäŋ kɔ̈k atɔ̈ thïn, ɣɔn anɔŋ Usonso ye cɔl Makuet. Je kɔc puɔ̈c, ke bɔ̈ ku luel an, Makuet, yïn bï ɣäth class koor. Can thoŋ Muɔnyjäŋ acie yïn ë nyiɛc puɔ̈c, ë jɔ dɔl en Ustaz Makuet ku je lɛ̈k Michael an, yïn ë wäär thoŋ Muɔnyjäŋ. Can an ë Muɔnyjäŋ, ku yïn ë kawaja, wär aŋu? Ke luel ke la gal Makuet thoŋ Muɔnyjäŋ anyiɛc apuɔth. Ë mïth cä ke puɔ̈c mɛn aa thoŋ Muɔnyjäŋ deet yic. Ë jɔ an ë këc ke deet yic anyic kë wën thɛɛr. Ë kän ë tiëë gätde, bï wuruuk jɔ ya thiur ë je yïn ë nyuɔ̈th. Ke jɔ Makuet yɔ̈ɔ̈k ke la gal lɛ̈k aa wɛ̈t ku ba jak kucda. Ke Makuet jɔ jɔ an, nyathïn ë löŋ tɔ̈ rɔu ke ku la ŋuɔŋ ŋuɔŋ dhöl. Ke Michael thiëëc an, ŋuɔŋ ŋuɔŋ ë kënë. That is it. You have to know your language. Can bïn kɔc aa jam. Anɔŋ kɔc kɔ̈k cï röt tääu ciɛɛl ëtɛ̈n ëmɛn. Aye thok thok aye ke tanic. Thoŋ Agar ajiɛm Agar ka dalic. Lei, my background de, cï luɛl. Ɣɛn an kën gam kuec thok, ila thoŋ cï kuec ila pur anhom. Go le wok bec, dhuk bec Ethiopia, wok acï tääu pan Murle, go apuɔ̈c thoŋde. Ana bä muɔny Murle ku luel ka kek thii, ku nɔŋ kë bï lɔ wok gup, ku bä ka luɔ̈k looc. Acan buk bɛ lɔ tëk, ku kuɛɛr bï wok ke tëk. Thok acie kɔc jai. Baai pandɛn ë cɔl Yerul, anɔŋ thoŋ ë cɔl thoŋ Atuk. Na ca guɛl ye, ka nɔŋ thiëc dɔ̈k kuc wël jam, ka la an, ŋuɔ̈t ke bï kɔc aa jam thoŋ Atuk. Ku nɔŋ atuɔ̈t dɔ̈k kuc wël jam, an, ŋuɔ̈t ke bï kɔc aa jam thoŋ Cïk. To hell with you. Thoŋ kän ë thoŋ Adönyda. Na cï Nhialic mɔ̈c wɔ, ke ŋuɔ̈t acï thok. Eeŋö wok nyïn la teel en thoŋ kawaja dï? Ŋu teer ku thïn? Kakë, ake agör buk ke nyuɔ̈th mïth. Ɛn, an anɔŋ mïth thii kor, ala. Ɣɔn cï manhdiɛ̈ cie naŋ rum tök. Guɔ lɛ̈k tiŋdiɛ̈, na jäl yïn ba la Juba, ke wok ala gup nyuɛɛdɛ, tɛ̈dɔ nɔŋ kä kuk lëu bï la riääk. Ë mamadɛn ënë buk tuɔ̈c bï bɛ̈n. Jɔku maat atuɔ̈c, ku jɔku yiëk meth, ku lueel an, ɣääth ye rul, bä la pɔɔc thoŋ Muɔnyjäŋ. Wëndiɛn ë cɔl Thɔn, ku lɔɔr baai ëmɛn, ke muɔ̈thë ku thiëëc an, ke dï. Anɔŋ dɔ cɔl Macin Kuk, acï la dhiëëth ye rul ku bï ye, ka cie jam thoŋ Muɔnyjäŋ. Ba lɛ̈k këdɔ ke yɔ̈ɔ̈k an, wat. Na bär kuɛl ke thoŋ English ka liu, ka bel kɔ̈k la luel thoŋ Muɔnyjäŋ, ë manë abï dhil bel. Ëmɛn an atɔ̈ in preparation adhuɔ̈k ye rul. It does, ba thoŋdu nyic does not make you less valuable. Ba thoŋdu nyic does not make you a primitive. Ba thoŋdu nyic, it does not make you less educated. Ba thoŋdu nyic, it does not take away any credit gör ba achieve in the world. Bär nhialda, yïn Mathɔn rɔt cɔl kë nyic thoŋ Muɔnyjäŋ, buk lueel tɛ̈n, buk cuɛt yic ë thol luny Muɔnyjäŋ. Ee yïn ë bï Kiswahili lööm bï rɔt kony. Ba ja jam ke meth ka cɔk yɔ̈ɔ̈k an, atï. Ee ku ŋuël atï. Lueel ku ŋuël tënë. Thoŋ Kiswahili acï rac, you can learn it, but that must not obstruct you from learning your own language. Tï yen mathematics, tï yen ye pɔ̈c thoŋ Muɔnyjäŋ. Tï aduɔ war kɔc ye. Ku thoŋ Muɔnyjäŋ aya deet yic apath. Sometimes wok a mathematics jal a calculated, wok abï jal a lum symbols that are not even in my village. Ku ja, ba ja la thïn ke jɔl rɔt la kony, you end up cramming certain things. All in all, wek shabab tɔ̈ tɛ̈n ëmɛn, pɔ̈ckë të ye thuɔ̈t nyïïr, ku duɔ̈kkë nyïïr ye kuɔc thut ë mathanydiɛn pei akal. Nya ye thut thek, ëna cï thek rɔt ke lɛ̈k an, ye rɔt thek yïn nyan. Malu, ma tïŋ duɔ̈i ye ric minute panden. Na lueel an, ba jam në ric baai pandu ke tɛk dɔ̈k, ka ciɛɛt wei, because we agut akɛ̈ɛ̈r, ku kuc we löm. Pɔ̈ɔ̈c ë nya minute baai lɔŋden tëtui. Ë tök en kënë. Ë yïn nya, ku cä jäl dït pan Agar wɛ̈ɛ̈r nɔŋ nyan ë cɔl nyan Mathiäŋ. Nyan Mathiäŋ ë nyan yïn dït, ë nyan cï rɔt lëu, acï nhom bak. Acie nyan nɔŋ aŋuɛ̈m dït. Ë nyan nɔŋ kë ye lëu luɔi ë nyan Mathiäŋ. Cie yic en kënë, yïn nyan Mathiäŋ, ku bɔ̈ dhak yï guɔ̈p, yïn ë dhak kuan. But ëmɛn aca tïŋ acïn atek thok. Ë nyan dït gök ke yök ë thut thok të yïn adhee. Raan na yök ë bɛ̈ɛ̈i thok, ka cïn thok dït. Nhialic. Anɔŋ kɔc cï jam tënë nhial. Nyïïr aye thut awut. Ɣɔn jɔt ë rɔt, anɔŋ skills outside education. An ë kɔc wït arëët ayaŋ wït. An ë ciëc wït. Të jɔ ë lɔ ɣeer an ayaŋ të nhiɛɛr nyïïr ëthïn. Go wën ënë cɔl atiɔp lɔ thïn ku lui a punish. 2 years, an yïn bï nya ya tïŋ ya riään ë laak. Ku ye të dun dɔ bï në la tïŋ thïn ke ca thou. Köölë an acï puɔ̈u bï në thii. Ku jɔl a yiëk capacity ba ya böön ya riɛl diɛ̈. Because awuɔ̈t ë böön. Na yïn nyak wa lööm ëbɛ̈n, ku në nyan cï rɔt cuɔ̈t yï. Manë ka bä liaac ëbɛ̈n, ku amacakël kedhie. Because në nyan adɔ̈ɔ̈r la yɔl nɔ̈k nɔ̈k. Ŋic wek ke luel an la yɔl nɔ̈k nɔ̈k. Ala yï thäl ke juëc. Athël yï macakël. Nɔŋ kɔc ë jam tɛ̈n ya, cï min nyan abiɛɛi. An nyandu ku cï liaac an nɔŋ nyïïr thii ba ëmɛn ke ya tɛ̈n. An nyandu ku cï liaac duŋ kuec ye. En lueth en kënë. Eŋö ye kaŋ liaac? Na ye meth, eŋö göör ë röör gup? Lic en kɔŋ kɔc jai tueŋ. Ayïk yïn mɛn awuɔ̈t ya, cul acie bär be nyïïr kɔc kɔ̈k aa liaac path. When we were growing up, wok aa all rounded. Nɔŋ ka juëc, lë bïn ke yï nhiaar. Lakin yïn cie pol ka ke jam. Tɛk dɔ ë nyan tiŋ jɔɔk, yen bä la yök, ku pol yïn. Ku ë nyan den cïn ë puɔ̈u tääu thïn, ë bï ye muk kööl dɔ. Ku yïn cï rɔt jal lɔ yïn ë mathɔn, an, aca rɛɛc ku liaac. Këdäŋ aca liaac ku rɛɛc, ee yïn ë ŋa kën kɔc rɛɛc, ŋu tɔ̈ yï nhom? Wär yïn kɔc muk. These things are päl ke wek shabab. Wɛ̈ɛ̈r akööl agöör ye kë mit mit. Mïth nhiaak ë kec kec. What are you? Ee yïn ŋa? Nyan le cie liaac, ku jɔ yïn jam kuɛc ye. Të liɛɛc yïn ë gam. Ku jam ke kɔc nɔŋ ë, ba ke lɛ̈k dhurumdu. Ku luel ke raan kööldä cï ka cie röt cɔk piny, an abï ya manhduɔ̈n, ku dhiɛl thïn kööldä. Acan ba wɛ̈t luel kɔ̈u ya, ë dhal bɛ̈ɛ̈i. Ba promise gam akäl kɔc cï looi back there, you will not be respected. Make a promise and follow it up. Ë yï looi ba yï thiɛk, bï yï theek. Kënë käk lueel tɛ̈n, we need feedback next year. Reduction in the number of unwanted pregnancies, agör buk lööm ye result of next year. Unnecessarily, ke cɔl liny nya, yïn cï ke juëc arëët acä ke ya looi. Kë tueŋ, process cïn ë tääu ë cök cï min thukul kuɛny cök, aba teem kɔ̈u for a period of 9 months, na ye family rëët en kënë, ku bïk nya jak bɛ dhuɔ̈k thukul yic. Na ye guɔ dhuk kuɔc dhiëth, ye yak tök en kënë. Dɔ ye ke rou nyan kën dït. That is the reason lëu yïn ë liɛc, because acie rɔt time, akuc ovulatory period. Je guɔ tɛ̈c ke yï ku jɔ liaac. Ku akoor akëc dït. Na këc dït, ke ɣööcde akoor, ku jɔ liaac. Ku akëc juëër en lenyë. Na cuk le juëër, aye ku plan ke diäär kua. Arëk anɔŋ ke ye cɔl pregnancy care aye yiëkë. Ku jɔ yïn ku ya gɔn every day. Because man mïth aliac, yïn ë gɔn, acan bï bïn cam. But nyan thïn koor kän anɔŋ ŋic meth, ku acïn adequate feeding, because the nisba thɛɛr ye cam panden, ku yïn choices ke, acïn raan bï a care about them. Because pregnancy a hormonal matter. Na ye hormonal matter, it can alter your taste of one, two, three things. Ë kuën ë ye cam arëët wɛ̈ɛ̈r, athiöök ë puɔ̈u akäl, bï bɛ ya cam yïk tiɔp, paika. Në jat yïn, ku na cï ye responsible, ke nyanë abï jal naŋ malnutrition. Në jat yïn, malnutrition from the mother's side is equals to malnutrition from the child's side. Because na cïn ke ye man meth cam, ke meth bï ŋu cam? Ku atɔ̈ yiëc ë cam through the umbilical cord. Immediately, abï naŋ miscarriage. Ë dangerous en kënë. Because miscarriage bï rɔt luɔ̈i man koor, ku acï guɔ̈p thök riɛm, will lead to death. Because abï kuëër, ku acïn riɛm yic bï bɛ döŋ. By the time bï riɛm thök, cï raan nɔ̈k, ku jël lueel an, ë thou dhiëth. Na ye ɛn ë wun nyan yïn akuak piny, because ë yïn ë näkë. Yïn cï päl, acie dhiëth ë näkë, ë yïn ë näkë. Ë tök en kënë. Ë nïn ke tɛ̈n, ku ala thɔɔr thɔɔr, ke more dangerous disease, cï mïn, këduɔ̈n ë cɔl hepatitis B, is lethal than HIV AIDS. Na yök yïn nɔŋ HIV AIDS, is a matter of prescribing antiretroviral drugs, ku muɔc yï adequate feeding plan. Ba ya cam kala ku la yïn yiëth yïn, cï mïn kɔc kɔ̈k. But hepatitis is divided into two, na cï yï dɔm, depending on your immunity. Anɔŋ kë bï nɔ̈k ëmɛn, ë cɔl fulminant hepatitis. Thöŋ piny aruɛl kën cuɔt. Anɔŋ kë bï rëër yï guɔ̈p ë chronic, abï liver jal aɣet cirrhotic stage, ku le ya cancer, na kë cï transplanted. Aye dangers of unwanted sex. Ku na wek mïth ya, ŋu gɔ̈ɔ̈r kë tɛ̈c yic? Ŋu gɔ̈ɔ̈r bäk achieve ye? Anɔŋ kööl ben we dhal. Ɣɔn ë ɣok acɔt, ɣok ë jam kala gal, ka thii la kuer kuer ka mit arëët. Na jɔku nyuc, anɔŋ uncle ye cɔl Isaiah Macin Kök. Apol wen ku jɔku nyuc ye lɔ̈m. Na jɔ mïth la bɛ̈n, käk diäär aa luel ke rëër jan wek mïthke. Uncle en ë guɔ̈t yï nhom bï aa duŋdu kala. An ku bë la dhuk, ku lek la thëën an riɛm cï bɛ bɛ̈n an yïn ë rɔt duɔ̈ɔ̈c. Gɔl ma Moria cï yï. Ke yam ke is just because a nature. Na le guɔ̈t yï nhom ka yïn a duɔ̈k wën wulën cɔɔl an kan adhala. Ee këdɔn cïn ë rɔm. Ɛn an cï bɛ jam arëët because dhaman acï liu. Ku wä math Marial abï ka juëc bɛ luel nɔŋ kë puɔth. Ca la pɔ̈ɔ̈c baai panɛɛda, panɛɛda ni Jɔn Alɔŋ, Jɔŋlei. Kën raan cɔl guest of honor, acie bï jal nyuɔ̈c ku jɛ ya luel an guest of honor. Ë bï päl fursa ba ke juëc luel. Ë kööldu tɔt kɔc nhïïm kalam farik, luel ka puɔth is your day. Suppose be honored ke ya. Ke yïn, my brother. Yïn, my brother, yïn aba kaŋ ja congratulated for a great achievement, PhD. Academicians, acï thöŋ ke kɔc gäär anu on the streets. We know what it takes in academia to achieve a goal of that kɛdɛŋ magnitude. Congratulations, and more so in the University of Nairobi. I believe you have gotten the difference. Ee yï kuën jamat kɔ̈k ku jɔl lɔ University of Nairobi, you have seen it. Ee kë ye makër lök cɔl cuɛt ë cul tueŋ. Jɔ tïŋ, cuɛt ë cul tueŋ ee këdu, ee thuɔny. Yani, pan Muɔnyjäŋ, ku acie cieŋ Jon, ku acie cieŋ Alɛ̈k. Ana cä yï lɔ thïn mamuɔɔr, ku cuɔp ke cul lɔ tiɔp. Ee yen kɔ̈k jäl guɔɔr. Yen ke makër lök cɔl cuɛt ë cul tueŋ. But acie thuɔny sakit, ee thuɔny kërilic. It is, when it is difficult. Ke wok kɔc cï guëër tɛ̈n akäl, diäär Akon Boi akuk ke leec, because it has become a norm to them. At least in a year, aye kɔc kuɔ̈t nhïïm. Ku kɔc kuɔ̈t nhïïm, acï lueel Bible yic, ana ye ke thiëi. Abï ke ya cɔl mïth ke Nhialic. Cïn tëde kënë, ke wek diäär Akon Boi wek aa ye mïth ke Nhialic, wek aa ye ke thiëi këya. Kënë aya an jam man acï buk puɔ̈l yic. Wok acï kueer, wo yïk Sunday. Bɛ̈n de wo bɛ̈n buk bï jam kɔc nhïïm. Because wok acï kɛ̈ɛ̈k Kakuma, ku jɔ yïn bï në rëër roor. Ku roor anɔŋ mïth, aye mïth ku aye mïth Jäŋ. Kë cï gɛ̈m yïn ë rɔt, ba ya muɔɔr yïn, ke yïn cï raan cï kɔc päl wei. Ënë ye wok gam buk aa bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n, acie kë looi kuën liu. Ë ja cïn kë looi këdï. Ku ɛn anɔŋ ability to read books. If I had opted ba nyuc baai nia, hours cä ke nɔ̈k ëtɛ̈ɛ̈n, reading any book, I will benefit. If that is not the case, among other things, ëbɛ̈n, I am a writer. Capably, I can write a chapter, or at least half of it. Wok anɔŋ mashguliyat. Do not think we are loitering. Acïn kɔc ya loitering ke very fit like this. Loiterers, anyiɛc ke, acam solution. Wok acie cam solution. Wek mïth thii kor, duɔ̈ŋkï cam solution. It smell nice, but consequences are dangerous. Acït tobacco. Diktor Marial wok anyuc ku mɛ̈th ku muɔŋ, ku Diktor Marial akën kan cööt ma köl tök. Ku aja tïŋ ku ja nhiaar. Because acï ya looi. Ku në an kɔc ë dek ma tïŋ, na cɔk rɔt nyɔɔl ë cieth, kan cï kuany nyin. Because I intentional. Yïn raan cï dek ma ku riir kɔc an cï rɔt mat jam de. Ku man ala kɛ̈k ke. Ee intentional. Ma wë ye cam kɔc thou. Kɔc ye cam naŋ cieth ba ɣath ba kan ë. Why are you enthusiastic about it? I will stop here. Nyïthii Akon Boi, bäkë luɔr ke guest of honor. Ba ja bï cɔl on this. Wek aca ke muɔ̈th ëbɛ̈n, wek kɔc tɔ̈ tɛ̈n. Ku buk looi mɛn, a gift kek abuk gam, ku buk wämäthda Dhuɔɔm ba looi welcome, ku bɛ̈n kɔc baai nhom. Yïn Dhuɔɔm, this is Lake State. Ë baai Agaar ëkën. Yïn cï rɔm kekë diäär Akon Buɔi. Aca lɛc nhom, ku lec Akon Buɔi nhom, ku baai rɔm wël ëbɛ̈n. Ke ku jɔ kan tïŋ, but tiɛɛn ɣo piɛŋ thïn, acie dïndan puɔth ë ben lɔ gɔl. Ja kuc ë kë cïn wël ë bï luɔi ë. Akëde mɛn. Ke yïn bï bɛ̈n, ba diɛn bï bɛ̈n luɔi. Ku ba yök ke diäär Akon Buɔi, yïn a welcome. Ee yen, tiŋ bï tïc kën alï complain tɛ̈n. Yen ë jam bï nyuɔɔth. Aruan Bol tök mac, tiŋ wämuth atɔ̈ tɛ̈n. Yen ë nyan paandiɛ̈. Our last born. Pictures, pictures, pictures. Atɔ̈ adɔm tɛ̈n. What the picture? So, në raan ca nyuɔ̈th through the phone, but në kai kan yök wɔ. Yɛn nyan Buɔt, kan nyan cɔl Mama Buɔt, Buɔt Agugut. Yɛn kan. So, yïn a welcome stage nɔm ba diɛt bɛ̈n kek. Kek kë cï rɔt päl piny ku nyic baai bɛ̈n. Dɔ ben ran a kë ran de occasion en dɔ ben. Yen an cɔl Lual Ayem Nyɔk, aran Jonglei State, aran Twic East County, ɛn mony tök ye. Ɛn nɛ̈r Doctor Sunday John. Raan cɔl Dumuc ë my cousin, ë ke panan, awïl lueel ke nɛ̈r kë cï raan cɔl thïn, wala ë cath ke nïn bä la tïŋ, nhiam la looi thïn. So, ka can bä kë yen kun cïr kun. Raan ë cɔl Awil Mak, raan daai dɔm mony Pakëër, wä cath kënë raan du, ë cɔl Nhial. Ku jɔl a mïth rɛc kɔ̈k Akima, ku jɔl a Jamila. Yɛn wɔ cï naŋ our brothers cï bɛ̈n të charity, raan cɔl Awar Atɔ̈, community chairman, acï bɛ̈n acuk dït wɔ piɔ̈u miɛt arëët, ë bɛ̈n witness kë cït kënë. Raan cɔl Tuŋ Nyɔŋ Thuc cï bɛ̈n adöŋ, raan cɔl Kuɔl Lual cï bɛ̈n kaman. So, kɔn nhiam wek arëët, wek kɔc Lake State. Na në kë cuk yök Jonglei State, dhaman riääk wek bɛ̈n Lake State, buk bɛ̈n tɔ̈ Lake State. Kënë wɔ nhiam wek arëët, ë wɔ yï wek one family. So, wek cak lec arëët, në kë cak looi në kööl, cak wan mäth, cak cɔɔl në kööl cïn kööl. Wɔ jur ë cɔl Tuic. Tuic Gɛ̈rŋ Mabur, Tuic Ajäŋ Duɔ̈t, Tuic Manyɔŋ Ajak, ake rin wok adiäk. Thank you so much. Athiɛɛn Nhialic pïïr, wek ca ke muɔ̈th ëbën, wek ya Akon Buɔy, wek ya Kakaar, yɛn ke miɛt piɔ̈ndiɛ̈ ka kënë, yen panan acie jam arëët, ku nhiam cak luɔi an ë kööl kënë, ee kë thek kë ca rëët tëdïïtë. Kë kaar ba lueel wok wek Muɔnyjäŋ wek röt piny thoŋ tök. Wek cï lë ba gur riɔ̈c ku luɛl kënë ŋa len cak cɔl wek yiic. Ɛn mɛnhduɔ̈n. So, wo kɔc Bor, ku yoku Tuic, ku yoku Duken, a wo cieŋ pan cɔl Jonglei, wo kɔc cï diäk. So, panan acie nɛn athok. Raan cath kënë ɛn tënë ke panan kabir, mɛnh Duken ë cɔl Nhial Tactician, ë cɔl Nhial Mut. Yen ke raan këde cïn nyan thöŋ ke flower. Can wɛ̈t liu dhaman yen ka ɛn ke introduce, ban cath kënë my brother Will Mak, yen ë panan Pakëër ya këmɛn raan cath kënë ɛn. So, ku ja nyïïr cath kënë ɛn, a nyïïr ke Twic East. Ake nyïïr ke tɔŋda because ɛn duɔ̈ɔ̈m ɛn cɔl Dum Deŋ Dum kën man Twic East. Ake nyïïr awun wok ke nhiam arëët, Akima, ku ja Jamila. So, kën kënë den duɔ̈n, aca gäm wek piɔ̈u ëbën ku ŋiɛckë, na ka kun luɔi keek, ku wek Barkazal ëbën, yɛn tɔ̈ thïn. Ku luɔi an cï raan aca nhom arëët, raan cɔl General Col Agɔt, yen aca cɔl pi Juba pi wedding. So na nɔŋ kɔc ke tɔ̈ dhaman kën, an cï bï lɔ kën awan mɔr kuɔ̈u. So kën kënë ke kaar ba lɛ̈k wek ëbën, agut tën cï kɔc ke ruöön ake cï bɛ̈n nɔŋ ɛn ɣɔn Nakuru, cït man a cuëc thabar keer. So kën an cï bï jam arëët, wo bï lɔ tueŋ, music, and I'm so very happy wek ca ke lec bïn wek Akon Buɔy. Before that, I give you Kɔc tɔ̈ tɛ̈n ëbɛ̈n, ŋɛk këde lueel, but yɛn ke ya Akon Buɔy, ku ya nyin buɔt, aba liep thok 50,000. Wany ko miɛt ëbɛ̈n ke we wä duk dɛ. Wa happy bän. Yo jɔl duɔŋ, acu wä lɛc nïm arëët. Ke duɔŋ, duɔŋ, duɔŋ. Because rin ka o mɛri. Yɛn acu wä miɛt, yɛn a Ayuɔl Bol. Aca liep thok 100. Yɛn Athïn Manyaŋ, në Nyambek, në cɔl Athïn. So, duɔŋ, an proud yen në din cï luɔi kɔc Rumbek, Lake State. So, duɔŋ, ë man nhiam Biden, ku cuk bɛ bɛ̈n nhiam ye, wo kɔc Rumbek. So, duɔŋ aca liep thok 50,000. Aba. Yɛn a ruak bol tök ŋɔn. Tiŋ Tuic East. Ajuɔŋ naar. So, Ajuɔŋ ku Pakeer, atök, acie tek. So, I'm proud of my son. Cï liep ku 20,000. A diäär ke ŋö cööc jɔ kutkë, ke an amoc töŋ diäär yic. Yïn my brother, anɔŋ wɛ̈t acï lueel pɛ̈n yic tɛ̈n, kɔc ë paan lueel, ë cɔl Asalam. So, Asalas, yïn Asalas, on behalf of Asalas, tɛ̈ in this hall. 50,000, jɔt, wa, 50,000, 5,000, 5,000 Kenya shilling. 5,000 Kenya shilling on behalf of the Asalas in Nairobi. Ku ya man Agaria, kuan, ma, tiŋ Akon Bol. Ke ya ke cie dhil ke ja, ni kɛn kɔc diäär. Kënë kɔc diäär ka aca döt tök. Yïn muɔɔr ana dɔt tɛ̈n. Ënë ke ca jɛn ke, shukran. Thank you. Can bï bas, my brother Victor, yïn ca lec arëët, lɔŋ bï min cïn bï lec wun. Yïn cï wo dɔc kɛn yïn wo kën yïn bï bɛ̈n jɔŋ. Yïn ca jam, thank you. Yen wek ca ke lec arëët, I'm so very happy. Na wek what I did. Yïn ya cuɔl ya because yen ke lon, so I'm so very proud of you. Yïn duɔ̈n, yen abï jam ke. Buk luɔi këlä. Diktor Marial, kac tɛ̈n, ku jɔl a na panan, wën nyan kënë dɛn. Kɔckë, aka kɔc important, cök kɔc tɛ̈n ë akäl. Yïn mada, yïn agör jäl bɛ kɔc këlä kän ë këdu. Matung, matung, ana moy mabor ci rungali, kedi tako abor karomu wan, tako nyang kenda kwala lwal, ese matung mio ajili. Nhiaar ya piɔ̈u, këdiɛ̈n nhiaar ya piɔ̈u, ë kuanda juri cɔl Pakeer cïn wun thɔ̈ŋ en ë ciëëk de ku dhëŋ. An lec acïn ca ca wun lɛm nhiaar dhëŋ ë piny nɔm, Pakeer acïn acaŋ lëŋ. Cï rɔt ë lëŋ guri, cï raan ye dhëŋ ŋuan ënɔ wä. Nhiaar ya piɔ̈u, këdiɛ̈n nhiaar ya piɔ̈u, ë kuanda juri cɔl Pakeer acïn wun thɔ̈ŋ en ë ciëëk de la ciëëk. An lec acïn ca ca wun lɛm nhiaar dhëŋ ë piny nɔm, Pakeer acïn acaŋ lëŋ. Cï rɔt ë lëŋ guri, cï raan ye dhëŋ ŋuan ënɔ wä. Nhiaar ya piɔ̈u, këdiɛ̈n nhiaar ya piɔ̈u, ë kuanda juri cɔl Pakeer acïn wun thɔ̈ŋ en ë ciëëk de la ciëëk. An lec acïn ca ca wun lɛm nhiaar dhëŋ ë piny nɔm, Pakeer acïn acaŋ lëŋ. Cï rɔt ë lëŋ guri, cï raan ye dhëŋ ŋuan ënɔ wä. Acïn kë ben ë piny wä jur, kë cɔl bäny acuk tiam lei, ku pïïr piɛth awën yïn dhëŋ pan. Nhiaar dhïn lor jök, raan ëbën ariu Pakeer, kë cɔl bäny yen ka yen ë piny nɔm tiam wun dït me bäny nya wën agäär. Bäny Manyɔŋ Ajak arɛ̈ɛ̈r ke mat paandan de tui nɔm ë piɔ̈nde, ke nhiëër wek Pakeer, ke nhiëër wek wundïïtda, wun acie thɔn yaath ke thɔn niɔp. Ben baai wo dhɔl acu ye lëu. Ɣɛn ania piɔ̈u thɔn ku luɛl kër wunda, bï baai piŋ ɣɛn ŋɛm diöör Pakeerda. Baai ayïn cath ke yï lɔɔm nɔm wunda athek röt. Kɔc dït raan ŋic cieŋ ku nyïïr dhuëëc ku röt thii. Ku mïth ku rac cï cuit yen ke Pakeerda. Wunda ka piɛth ëbën ku rɛ̈ɛ̈r ë thiau thiau Pakeer aye dääp. Raan dɛn cï pïïr aye riëëu jëlën South Sudan. Bɛ̈ny Diktor Majang Matung. Ku General Matung. Kɔc ku Kuɔl Agɔk Aɣɔc Thiëër. Yïn ku cï riɔ̈c Pakeer. Ke röt kë cïn riɔ̈c wo. Jëlën, jëlën. Yïn luak kɔc. Wundïïtda tiam wuɔt. Matung. Remic Matung miɔɔr jëlën. Raan dɛn cï pïïr aye riëëu jëlën South Sudan. Bɛ̈ny Diktor Majang Matung. Ku General Matung. Kɔc ku Kuɔl Agɔk Aɣɔc Thiëër. Yïn ku cï riɔ̈c Pakeer. Ke röt kë cïn riɔ̈c wo. Jëlën, jëlën. Yïn luak kɔc. Wundïïtda tiam wuɔt. Matung. Remic Matung miɔɔr jëlën. Kɔc ril kuɛ̈n. Apa nɛ̈ diɛ̈ ka. Yic rou. So close. Yï wën a yɛɛc. Na cïk bɛ̈n tɛ̈n akäl, yïn nyan Buɔt yïn cï rɔm ku kɔc ril. Yïn bï jak kony luɔide. Buk jak bɛ lueel kë. Shukran. Welcome. Kuei, Rumbek Center. Ɛn ë mit puɔ̈u arëët, ba bɛ̈n, ya ë tiŋ koor, tiŋ thiɛɛk Diktor Marial Dorin, kuan ë nyan kënë yen ciɛɛŋde kënë në Honorable Kuɔl Ayilo, an ë man cï bɛ̈n nhial ku ber a gam, të nɔŋ Engineer Jacob Kun Dɔm Kɔc Ater Madhëër ye man mɛ̈ŋë, kë yen, Diktor acï lëu bï jam tɛ̈n path ya tɔ̈ thïn, ɛn tiŋ athiɛɛk, kuan ë man nyan kënë, aca liep thok dan woŋ, ku ya guruc equivalent dan woŋ, ëna bï thiëëc an raan bï bɛ̈n tɛ̈n alä. Shukran. Yen apath arëët, ayök kë cïn kɔ̈u nïm kut tɛ̈n, raan looi kë cït kän ë nyanda. Pan cɔl Yäk, ë pan lääu yic arëët, anyic Junub Thudan ëbɛ̈n. Wën cä nyuc piny tɛ̈n, Mithik Diktor Marial, ënë kaŋ tiit bï bɛ̈n. Ayök raan cï kë kaŋ juëër, ë nyan Buɔt Muɔr Wil Aber Gut, pan cɔl Yäk, Akɔr Bil. Abë dhuk thïn, në wën wäär rɛ̈ɛ̈r ɛn pande, Marial Guŋke, cï mör karou acï kuath pan cɔl Rumbek Center. Mɔ̈r Makiɛr acï kaŋ ɣäth diöök nyandun Manyɔk Jiëc. Na dhukku thïn, ku bɛ̈ɛ̈r Makɔi jɔt, diöök kɔc Rumbek Center bɛ lök Panyuɔn. Na yɛn Makɔl Kiir, ke Doctor Marial acï lëu bï jam, ë këc ku liep thok. Në nyan ye jäl tɛ̈n ë nyandiɛ̈. Në kan acï moc tɛ̈n arëët awën. Lakin ɛn ala dït roor. Mör ni aye lueel tɛ̈n ku ya tɔ̈ baai, ka yök ke ɛn adï moc ke, lakin an cï bï bɛ moc ke. Yen aca liep thok 15,000. Five käk nyan Buɔt, five käk man Makër, five käk man Makɔi. Fadhal. Thank you, Nasib. Yen. Diktor, yïn ca welcome. Kan ë baai, ka ga märku. Cïn këdït lëkë buk lɛ̈k yïn cï raan kuc yïn. Në nyïïth kuɔ bän. Në ca liep thok, bä de nɔŋ din puɔth. Rumbek Center, riëëu thiäär. Riëëu thiäär, kuc kɔ. Yako. Wïbɛ̈n ye cïn kadï na röör juëc ka kuɛnda. Wïbɛ̈n ye cïn kadï. DJ na tɔ̈, wïbɛ̈n ye cïn kadï na röör juëc ka kuëë. Wïbɛ̈n ye cïn kadï. Awäk rɔ̈m tï la wek kuɛnda. Riëëu thiäär. Riëëu thiäär. Yïn tik, kuë tiŋ ril, kuë tiŋ nɔm puɔ̈u, në ya tiŋ kuat, ku na nhiɛɛr kuat yï, yïn cï cïn tiŋ kun ke yïn. Ë wën diɛ̈n an proud. Wën paandiɛ̈ ka. I am proud. 30,000. Thank you. Thank you, Jakanin. Wa ca leec. Nyan kai ku tiŋ wa mat, Honorable Anai. Bɛ̈ny de diäär Akon Boi, tiŋ Malɛn, nyan Buɔt, Aber Gut. Bäny ke diäär, ë lɔŋ de Ruweŋ, ku lɔŋ de Yerul, ku lɔŋ Cuɛi Bɛ̈t, bäny Aparapuɔl, Buk counties, ku bäny ke state, Warrap, ku Lakes, bäny cie ëbɛ̈n, wäär ye cien tɔ tɛ̈n ku mïth, ku aca muɔ̈ɔ̈th ëbë thɛɛr. Yen ee wiëc ba them ba jam ë thoŋ Jiëëŋ, agut ben thök ba them, na nɔŋ wëët thii kɔc jɔl a ban bï ke bɛ lueel thoŋ alɛɛr. Të bï pɔ̈c yï thɛn, ë ciɛɛŋda, wën ë cï wämäth Sunday John cïn ë lueel. Thoŋ ë pööc, agöör na yï bï kɔc jam ë thuɔŋduön, ku jam ë thuɔŋduön agut ben thök. Arilic, kɔc wiëc bï ya bï them. Ë bï thɛɛi, atak, aca thëëi path në miɛt puɔ̈u cï kɔc puɔ̈th miɛt, ke cuk ke tïŋ dhëŋ dhëŋ, ke cï riääŋ në pandan ë Jiëëŋ tɔ piny de Nairobi tɛ̈n. Wok acï Malual Adɛŋ de cuk tïŋ, wok acï Tuic Mayardit acï wok Dɛŋ de cuk tïŋ, wok acï Gɔ̈k, acï Dɛŋ de acï riääŋ, Agaar acï riääŋ, ku Tuic East, yen cï wämäthda cïn ke tɛ̈n, acï Dɛŋ den cï nyuɔɔth. Tënë yɛn, kë de miɛt puɔ̈u në wɛ̈t can daai, ku piɛŋ ë diëër puɔth cï ke nyiɛc gɔl, ku diëër ë cï kɔc diëër. Ku yen ë kë cï kɔc nyuc tɛ̈n, ke cɔl ë ciɛɛŋdan ë nyuɔ̈th. Ee nyuɔ̈th ë diëëric, ku nyuɔ̈th ë në waak ë ke kët, ku nyuɔ̈th ë jiɛɛm jiɛɛm cït jiɛɛm puɔth cï kɔc cï jam anhom tueŋ cïk looi. Ayen kë cï döŋ ciëën dɔŋ aa, ë ba juak thïn arëët aliu. Wämäth Sunday cï jam në thiëër. Ee nya ë lɔc kedhie, ke ŋuëër ke, en ke nya lɔc bï luel ke nyan ë nyan bï thiaak. Nyan kai Honorable Anai, acï jam yɛ, di tiën ë ciɛɛŋ, bï nyuɔ̈th mïth. Na kɔc kor tɔ tɛ̈n. Ke kë ba juak, atɛk de ke kë cï lueel ë ba ben. Adït ye rët en ciɛɛŋ man raan. Anɔŋ yic dhëŋ dhëŋ, anɔŋ yic thok, anɔŋ yic mïïth ke cam, ku anɔŋ yic ayïk käk athɛɛk. Cï raan jam tɛ̈n në wën, nyan abiɛɛi në ca leec, cɔm yï wën en jam, ka rɛ̈ɛ̈r roor ke cï nyic thok, anyic ke juëc arëët, në thoŋ Jiëëŋ, ku acï ke lueel. Yen athɛɛk, ku jɔl a nyïny rɛ̈tdu, aka wiëc ban ke jam karou, të tɔ̈ kɔc roor tɛ̈n. Meth aye pɔ̈ɔ̈c në wun kaman ku kɔc ruääi ke, ku raan ë baai, cïn pööc ë ciɛɛŋ. Na ye pööc piny, ke dï piööc amɛt thïn, dï piööc kɔc la pɔ̈ɔ̈c. Abun ye, aye bɛ rak kɔc kɔ̈k piööc. Ke wok tɛ̈n, märkuan ke cï bɛ̈n tɛɛm ëtënë, athem ke röt bï ke pɔ̈ɔ̈c. Ku la Pandɛɛr. Kɔc aa jɔl cieŋ ɣän, tɛ̈kde wek kɔc, ë pan ë wek ë tɔ̈ ëtënë, të ye cɔl apartment, masalan, ë cieŋ thïn, ke mïth ë la riääŋ ke mïth, aya mïth leec. Ku të ye mïth pöc thok thïn arëët, ë kamken ke pɛ̈th. Atak ë të töŋ dɛɛr pööc mïth, dɛɛr ë kɔc thïn. Ku na juëckï ke mïth bïk aa mïth ë Jiëëŋ ke pɛ̈i, ku ya bï aa piɔ̈ɔ̈c në thok thok në bɛ̈ɛ̈ikɛn yiic, ku lëkï rɔm bïk la riääŋ, ku lëkï jam në thuɔŋdɛn, ke ka nyïïr ë puɔ̈ɔ̈c. Ke pööc mïth ëbɛ̈n adɛr kɔc në wɛ̈t cï kek la riääŋ thïn. Na berkï lɔ thukul yiic, ke thoŋ ë kɔc la jam ka thuɔɔk karou, ke thoŋ baai tɛ̈n ye thoŋ Swahili, ku thoŋ English ënë kɔc kɔɔr. Ënë tënë cï bɛ̈n, ënë cï mïthkua cï ke nhïïm aa riɛɛr, yen agöör bïn ku nyic ë cöt dɛɛr ë kɔc thïn. Ku nɔŋ abï dhiëëth kor, cɔl young families, yeah, acï kut anɔŋ mïth cï ke dhiëëth wɛɛr tɛ̈n, ku dïtkï tɛ̈n, abï lɔ në bɛ̈ɛ̈ikɛn yiic. Keek nhiëmkɛn agöör bï kaŋ pöc dhatu. Ku na ye keek ke këc pöc, ke cï jiëk ë miëthkɛn pɔ̈ɔ̈c. Ba yɛn wa yök ɣöö leec wek märkua, wek cï rëër tɛ̈n kek mïth, wa cï käŋ kaarou aca ke them, ku buk jäl a lueel ke bï mat thïn, can bï pööc mïth bï rɔt liök. Ke lɛc yɛn ke wek aa ye rou. Athamkë arëët yen kë cï wek röt tɛ̈ɛ̈m tɛ̈n, ku bäk mïth bäk ke pɔ̈ɔ̈c. Ku nɔŋ kë ca tïŋ në bɛ̈ɛ̈i thii can ka lɔ thïn agut cï pandië, wek acï kë cɔl technology thiöök, acäk lööm bï wek pööc de mïth bï wek cuɔt tueŋ, cï bï kek riɛŋ riɛŋ cït käk, aa kek aa luui në bɛ̈ɛ̈i yic television tɔ̈ baai. Kënë ca tïŋ pandië, ku ca tïŋ bɛ̈ɛ̈i kɔc ruääi ka can ka lɔ thïn. Atak kënë, agöör bïn ko, bï tääu ke kueer bïn mïth pɔ̈ɔ̈c. Të ye diëër ku kek, ëde tääu television yic, bä lɔ bï mïth aa daai në cartoons ke pɛc, ku jɔl aa käk piny nɔm, ke ke bï aa daai në culture dɛn. Ku kënë acäk looi wepɛc, ke kuc ke tɛ̈dë këc ke muun ye pööc mïth. Ku ë kë ca tïŋ kënë, ku në göör bï juak nyin. Yen ciɛɛŋ anɔŋ ka war ke thïn, ku anɔŋ käk piny nɔm kɔ̈k lööm bïn ke ciɛɛŋda cök. Aya, cïmën kënë television, ku nɔŋ dït ë ket Kampala në group diäär kuan Jiëëŋ, ë yï guɔ pial bï tïŋ baai tɛ̈n, në këde tuur ku tɛ̈ɛ̈u në kë kɔc daai. Ku tɔ̈ në telephone yic, yeah. Cïmën ë kek diɛt. Kënë në wïc bï kɔc tɔ̈ bɛ̈ɛ̈i yic bïk them bï television bï ka pɛ̈n mïth, ku na pɛ̈l ke thïn bïk daai, ke diɛt kuankë, ku dhëŋ dhëŋ kuankë ke daai. Atak ke tënë ke mïth ka cï röt pɔ̈ɔ̈c. Na ye këde rou, agöör bï ka them cï rin cɔɔl cï pïïr riɛl, bï ke mïth, bï ka yen kɔc dïtkɛn, cïmën wunkɛn, ku märkɛn dït ke kɔc ke dhiëth kɔc. Yïn raan nɔŋ manhdu tɛ̈n, ku nɔŋ wuur, ku moor baai, ke bɛ̈ɛ̈i cï moc cï Diktor Sunday lueel tɛ̈n, ke cï man, ke cï bɛ̈n tuɔ̈c meth. Yɛn wɛ̈ɛ̈r baai pandië, aca them ku luɛɛl, an cï päl nyïïr luɔi bï aa kek muk, bï kek miëth cï muk. Kënë kë cuk mat yom man miëth cï. Ke thaa thok ëbɛ̈n, ë naŋ rɛ̈n dït de wok ye raandan baai rëër, rëër ke wo baai. Ë kueer cuk ë them, ayen anɔŋ mandiën thiin nyɔɔt ë kɔc dɔ̈ɔ̈l, të cï wok jäl ëbɛ̈n, yen mandiën thiin acï döŋ kekë malën, malën ë dït rɛt ke ma, ën ë rëër ke miëth cï arëëtic. Ku cïk döŋ baai, ku lok tiŋdït en, tiŋdït bɛ̈n luui, ye tiŋdït baai tɛ̈n, ku yï bï lɔ̈k jam kekë malën, yen mandiën thiin, kën ye waar, kën ye waar thok. Because I need both languages. Ai, yen ë rɔt piŋ ke tiŋdït ke nyin, ku jiɛɛm kekë malën, yen mandiën thiin. Kënë, ë kë gör bï ke looi, bï kɔc dït kuan tɔ̈ baai bär Muɔnyjäŋ bïk aa këc tɛ̈n, ku ye mïth ke them ya bï ke yäth. Bï ka yäth, anyiɛc pïïr rilic, na rilic jöt mïth, ën athiek arëët, ke jöt raan tök bä bɛ̈ɛ̈i Junub bɛ̈n, ku bɛ̈n rëër kekë mïth. Ku ye raan cïn thoŋ en bɛ guɛl, lan wok ke wok aa, ku yï jël ke pöc, ku na nɔŋ kënë mustajil bï ba lueel, ba lɛ̈k meth ke yïn aguɛl zatu, ba lɛ̈k ke, cä bï lac piny. Ku na cä bɛ̈ɛ̈i raan cie guɛl, ke ka dhil jam. Ka dhil jam. Ke yen, raan ë lac puɔ̈c tënë kaam tiŋ dït ku jɔl a meth, ë meth ë lac puɔ̈c në thoŋ tiŋ dït, ku acie tiŋ dït en bï lac puɔ̈c në thoŋ alɛɛr tënë meth. Kë can ciëën kënë ë kueer bï wok panda buk kuɔny. Ë wën ë piath bï kɔc aa tɛɛr dɛ̈t, ciɛɛŋda ka göör bï kɔc bï nhïïm akut ë ruu ku tɛ̈n. Ku bï miɛt. En ë nyiny rɔt duëër cɔl ŋɛk, ë ciɛɛŋdu. En ë bɛ̈n kekë rin, ku en ë bɛ̈n ke tëdun yïn pïïr thïn. Ka ye ke cam, ka ye ke theek. So, en culture, en ë ya yïn, ai thoŋ piny identity du. Ku nɔŋ raan juëc bï a giving up identity de, atak cï raan göör bï rɔt puɔ̈l, bï rɔt a cɔl Kenya na kän, në wët tɔ̈ yïn Kenya. Yïn agöör bï rëër kë ye raan de Junub, ku ye muɔny Jiëëŋ. Ku na yen ë yen, kënë ke wok jam, culture da ka muk. Na nɔŋ kë wïc bï waar në ciɛɛŋda yic, ye kë cuk tak, ku acie wët cït wo bɛ̈n waar nhïïm, buk yɔ̈k. Ku nɔŋ kë ye ku lueel ka path buk nyaai cï man kë wok jam pöc adhil gäm, bï kɔc aa pɔ̈c. Ɣɔn thɛɛr, kɔc aake cie pɔ̈c thukul, acie culture dan ye jai në pöc në thukul. Ee lɔ në tɔ̈ en thïn, en ë liu. Acï man ë kënë ka mɛtku. Lakin acï mɛtku bï wo ke kuan tëdan cï cäk wo, en wo cɔl yï ŋɛk, en wo nyic, bï bɛ̈n jäl. En ë threat kënë. Ruk pöc kɔc, ku rɛ̈ɛ̈r ye ŋɛk. Na ye South Sudanese, në South Sudanese cɔk cïn pöc. Ku cïn cï pöc, bä rɔt bɛ̈n a cɔl Kenyan. Cïn cï pöc, bä rɔt ala cɔl raan ë piny dä nɔm, aliu thïn kënë. En ë sabab, en ë good culture. Ku cïn ë choice, acie, na ca piöc, ka ŋuɛ̈n bä ya raan cï pöc ku päl, ku päl tëduön ciɛɛŋdu. Yen, athɛɛr ë can jam awën, ku kën piath, nɔn cï jam tɛ̈n awën, ke kɔc gäk kɔc ɣöök, ku kɔc röt aa lom, wala kɔc röt, na nɔŋ kë thiin cï bɛ̈n kɛm kɔc, ke raan col puɔ̈u rët, bä raandu bä rac. Bä rac, yen rac lum, wala yen rac lɛ̈k. Lɛ̈k arac, ku liu ciɛɛŋ Jiëëŋ yic. Ee yen ë lueel raan kɔc lat, aŋuɛ̈n raan yï nɔ̈k në yecin. Ku ka röt pɔ̈ɔ̈c, ku kɔc röt cuk lat, ku kɔc röt lɛ̈k kärɛc. Ku we cɔk ɣöök, ke ɣɔ̈k alooi ke nyic nɔŋ nhial. Nɔŋ nhial. Kën cuk ku nyic tɛ̈n ëbɛ̈n. Anɔŋ kɔc ruääi wën thɛɛr, ku anɔŋ kɔc bï ruääi. Ku na ye yïn thok thel piny, yen am man nya, wala yen am amïdhiëth ye tïŋ, ke tɛkdɛ, ka nɔŋ këdu rac në ye kë looi akäl. Ke kɔc nyuc pan Jiëëŋ, kɔc aa nyuc ku luel, kɔc aa lɔ gɔl ŋɛk baai, ë kɔc göör thïn ë tïŋ. Ka jɔ lueel na man en nyanë, en ë ŋa, ka jɔ lueel bɛ ŋɛk. Tï nɔŋ yïn kërɛɛc ca looi ye nya ɣɔn, wala ca looi ye tïŋ, ke ruääi cï looi rɔt ciɛɛŋdan Jiëëŋ yic. En ë kë, en ë kuën ë lueel, na ye lɔŋ röör ke lueel ŋɛk ë ruääi lueel, ke koor ke ye dhɔ̈k. Cï mɛn mïth thii dhaŋ ë riäŋ ëtɛ̈n, ku nɔŋ man nɔŋ kë rac röt looi ëtɛ̈n, ka tɛɛm kɔc nhïïm arëk, na le bɛ̈n ëköldɛ, ku bɛ̈n të thiääk ke yïn, yïn ë jam, an, juëc bä ruääi ke raan. En ë man ɣɔn looi kë cɔl ëlë. Ka, ku acï lëu bï ke nhïïm aa tem ku lueel yen, wok aa kɔc cï pöc kan, ku aa jam modernity, lëu bïn jam cɔl ɛn, lëu bï la thiëëk bä. Yen aa kek aa thiëëk thiëëk, ë jäl mony cï gam path cie mony, ë mafrut bï gam, au nyin cï thiaak path cie nyin, kek bɛ̈ɛ̈k acie röt cieŋ. Ku yï ŋɛk anɔŋ tëdɛn, agut cï kek kɔc ɣer, ke cï kɔc juëc lööm, bï kek pïïrdɛn waar yic, bï röt looi ke kek. Anɔŋ kɔc nɔŋ nhïïm lɔɔc kɛn cï baai dɔ̈k, baai cie dɔ̈k bä. Në jäl yïn moc ku tik acie tak path, na nɔŋ të bï yïn tak path, yïn jal cï bï gör ŋɛk. Aliu thïn. Ku na cï rɔt looi kënë, ka löny, Alöc raan bï wek pïïr mat ë ye muhim arëët. Wën ye kɔc cath bï kɔc la ciëën ë manh dït ke dï ayï ŋa. Na nɔŋ cï ye Jiëëŋ lum pol thïn, ka köl thiɛɛk kɔc röt. Ë lum pol, bï malumat kuc ke në kɔc gör röt, ka bï ke piŋ. Bï kɔ̈k jal lueel ka puɔl yic. Ku ber kɔ̈k la nyic ka nɔŋ yic tiɛɛl, nɔŋ raan yup riäŋ raan path ku cïn kë cï wuɔ̈c. Ku nɔŋ kë na le lueel, ka ruääi cï la tueŋ. Ka ruääi cï la tueŋ. Wën kënë ke ku lɛ̈k riëny piny. Anɔŋ ka kɛn cï looi amara cök tɛ̈n aa kɛ̈ɛ̈k, aye raan kuc lɔn adek raan cök cï kɛ̈ɛ̈k, alë bï nyan cï la thiaak, alë bï nyan ë nɛɛrë, alë bï nyan ë wɛɛcë. Aca manh raan, anɔŋ këër. Anɔŋ këër ke. Yen, ka thii yï kɔc aa kääc në bäny pa rak, lë bï yïk randun, lë bï nyal la. Ku ke jal looi ka raan jal looi kërac, anin kë path jal ayök. Nɔŋ raan jal looi kërac arëët, ka la ke këdun në ye gööri puɔ̈u bɛ̈n. Jal ayök. Ɛn anɔŋ raan ruääi-da, ca lë bä lueel, ë cï wääc kek raan ë wo tɔ pendɛ, në ka kuan ke ka akut ke bä, ë cï wääc dït. Na jɔl a run kɔ̈k cï jal a bɛ̈n cï kɔc jal dït, ke ke nyan ë raan ë jɔl nhiaar. Ku jal duööt ke këde na jɔl le puɔl adɛɛr ke yɛn jɔl cɔl jur ayɔu na. Nyan ca yöt tënë nyan bï ka thiak, ku kë jɔl a gɔ̈ɔ̈r, ka nɔŋ kë ca wäc ke wun ɣɔn. Gua jɔ thiëëc aye yen aŋu cï wek wäc. Jur lar aya, gua lɛ̈k kënë cie kë lë bï kɔc rɔt rɛɛc. Ca tïŋ ëmënë, yen acï diɛɛr. Ku fɛlɛn, aca deet yic, yen kënë kë cï ke wääc, acie kë lë bï kɔc rɔt rɛɛc. Ku wa cï röt bɛ̈n jɔt, ku lok ku jam, ke yen ranë. Kë cït wën ca lueel, cï bɛ̈n la yök, kë cï ke wääc, ku yen kën piath yic. Na kɛ̈ɛ̈k raan, kɛ̈ɛ̈k raan, abï yɛn duö anyic yɛ, ana gɔ̈ɔ̈r ke röt nhiäk. Ka cï lë bï rɛɛc. Lakin të cï raan, të cï kuöc kɛ̈ɛ̈k raan ba luöi kërac, ba jɔl. Jɔl yen luöi kërac, ba kɛ̈ɛ̈k looi cie kɛ̈ɛ̈k nɔŋ yï masulia. Ke tɛk ke raan a jam ŋɛk cï lë bï ruääi ka. Ba të kɛ̈ɛ̈k yïn ke raan be nizam, ke ye cɔl ŋɛk dï yïn ca wäc kän, we cï path bï rɔt looi kɛ. Acï lë bï raan ë rɛɛc miäk, të wïc wek bäk ruääi. Ke yen agut cï tɔŋ ë thɔ̈r ke nhiam ciɛɛŋdan ë Jiëëŋ. Ɛn aa yök ɣɔn thɛɛr cï ke ɣok cï mïn de lueel agar, ku wïc ba yup kek raan, raan cï wek kɛ̈ɛ̈k, ka kɔŋ tïŋ ë leny muk, ë leny ril. Arɛk na niɔp ë leny den ka yök, ka länydun cuɛt ye ku lɔ gör dɛ. Can ala thɔ̈r, kë bï cien lɔ na dek yen, ku awïc cï tɔ̈ ya tï kuɔl futi. Ë thɔ̈r kën ku ë tɔŋ kënë. Ë tɔŋ ë thɔ̈r ke nhiam bï raan a nyic, ë tɛ̈ɛ̈n ke cïn yic mɛt nyin. Na ye këde rou, randun atër ku rɔ̈m kek yï, ku yök niɔp guöp, cï ayïn aa raan cï keny, akɛny tëden, ku ɣɔn thɛɛr Jiëëŋ të keny yïn, ku acie cam path, yïn lë bä rëër bä naŋ nïn karou yïn nɔŋ guöp cɔk, acan yïn cï bä cam path. Ku rɔ̈m, ku lɔ rɔ̈m ke raan atër, ke gör nyic guöp lɔ niɔp yïn. Na ye wo agär yïn cï taking advantage of raan niɔp cït kënë, ka yɔ̈ɔ̈k yïn ŋɛk, yïn kï nɔm guöp cath. Kɛ̈ɛ̈k dan ke rɛ̈ɛ̈r ke agut të bï wo rɔ̈m ëköölë. Een, a ka ye ke looi. A ba ye tɛ̈n taban, ke luel ke riir. Ë cɔl tɔŋ kɔc pen ke preemptive attack, yïn lë ba your rival wala enemy, you strike when they are not prepared. Ë yïn ŋɛk naŋ culture den, maybe a taŋ dït kɔ̈k kä, cï mën tɔŋdan wɛl thär ku karab, maybe në le wo ke liam wo kɔ̈u. But even then, anɔŋ ka kuan piɛ̈rda ke wo Junubin, nɔŋ a common culture da, culture ŋɛk ca lueel këdan Jiëëŋ. But anɔŋ common culture da ke wo Junubin, even before human rights, wɛ̈ɛ̈r wo thɔ̈r kek Arab. And our one on casual PW, prisoners of war, SPLM, SPLA, en cï ke release, en akuma Sudan, en akuma, acï raan töŋ SPLA cï dɔm tɔŋ yic, cï produce wɛ̈ɛ̈r bï dɔɔr, bï lueel kän ke raan duɔ̈n cuk dɔm tɔŋ yic wɛ̈ɛ̈r kï. But wok wɛ̈ɛ̈r, Wɔ acï hundreds of combatants acuk ke than. Yani, e ciɛɛŋda kënë wo kɔc ë cɔl Junubin. Dɛ da cä raan daar, ba ja dɔm tɔŋ yic, ke ŋuɔ̈c ja bɛn ake rɛn cä daar. Ke yen, ku ee kɔc piny nɔm looi now, of course, ke cï tɔ̈ part of the, how do you call it, international law, the governing war that rɛn cï overpowered, acie bɛ nɔ̈k. But atɔ̈ thakafa da yic, ciɛɛŋ da yic, ke wo kuc UN and the rest. Na ku ye diäär looi, wan acɔl tɔŋ cï looi, ku cï raan bɛ̈n, bï daar ku thuny, ke bï nɔ̈k ke diäär abɔ̈ bï röt kuɔm ë kɔ̈u. Ala ka bɛ̈n. Cï ber nɔ̈k, ku rɛn alɛɛc, rɛn thär keke röör ë diäärkë. You know? Ku nɔŋ kɔc cï ke nɔ̈k. So, këde athɛɛk ë muhim, në wɛ̈t ŋu social life da, ë based around this, yen athɛɛk. Athɛɛk, apath tënë yïn as individual, ku apath tënë family, ku apath tënë community. En bï nɔŋ raan lëu bï ruääi kekë raan dhël, ke raan thek. By the way, yïk en dhëëŋ, acïn raan lëu bï dhëëŋ yï nyin, të kuc en käŋ bï kɔc kuɔ̈c aa jääm wala kɔc arac thok. People will run away from you, acïn raan lëu bï rɔt thiääk yï. Yïn cï lëu bä kɔc threaten, bï kɔc ruääi ke yï, aliu. Ë bä kɔc nyiɛc ciëën, ë rin yï nyiɛc ciëën. Ke jam ë mïth lueel tɛ̈n, yani, ë yïn cïn wɛɛr path. Wɛ̈c cïn aa wɛɛr path, yïn cïn wäär yiënydu, ku cïn raan dït yï, ku cïn raan koor. Kuën a jël yï nhom tɛm, kuën a lec yï nhom arëët, kuën a jam ke cïn yïn këdun cä tak. Ciɛɛŋda yic, yïn ee jai, ke man arëët ënë lɛ̈k yï bä pɔ̈l, ku päl. Ke man arëët ënë lɛ̈k yï, päl, ku päl. Ca na ye nhiaar, ke yïn bï raan bɛ yök in that situation, ku na bɛ jai ke kɔn cïn ë kaŋ jai ka, ënë ciɛɛŋ, ka thɛɛk, because të cï nyic kɔc cieŋ, abï kɔc röt aa göör, bï kɔc ruääi në yïk thiëk thiëk. Ke kɔc acï bï röt dhiëëth, abï naŋ mïth bï ke aa nyääŋ në piny nɔm. So attack, piny cï rum, cïn këdït lë ba ye lɛ̈k yï ke mïth kor arëët kek mafrud bï ke wɛɛr aliu tɛ̈n. Aye wok pɛ̈i awa wëër kor röt, ku ka juëc ka anyic kok. Ke yɛn, an alec bɛ̈ny de diäär Agar tɛ̈n, në kë cï en cultural event cï en organize today. Alɛɛc ɛn yïn bɛ̈ny, ku yïn alɛɛc ya ke kɔc ku bɛ̈n, ku lɛɛc ke märkua, the support cï gäm cï bï cï kek bɛ̈n tɛ̈n. Ku alɛɛc ɛn kɔc kuan ke dhiëëth ke wo, ke pan amada Jiëëŋ kuan tɔ̈ Bahr el Ghazal yic, ku Jonglei, ke cï bɛ̈n tɛ̈n. Alɛɛc ke wɛ̈t ŋu, yïn lëu bï kɔc cɔɔl, ku na cï nhiɛɛr kɔc ku ke ka cï bɔ̈. Kë thiin ë juëc ba mat thïn, wël cï kɔc tueŋ lueel, wɛ̈t ë Sadi bï na mɛt mɛt alooi. Kan ë la yök Kampala, në run thii cï lɔ, ku aya tïŋ kën cï bɛ̈n Nairobi tɛ̈n. Kë na lueel amat alooi, cï mën kë cï gɔ̈t warɛga yic, kë cï gɔ̈t ë 12. Ku jɔl amat jɔ jɔk tɛ̈n saa 6. Yen ë culture kë bɔ̈, ma ë ciɛɛŋ, ë ciɛɛŋ awär thïn. Ku kënë lë bï mushkila bɛ̈ɛ̈i, ë mushkila bɛ̈ɛ̈i kedï, mïth kekë kɔc ke mafrud bïk aa daai në dhëŋ dhëŋ, ku jɔl aa wëët, acï bï aa bɛ̈n të bï liu kek. Këde rou, ɣok röör, acie ke ku la jam kënë bï diäär ba bïk aa liu, ku bɛ̈ɛ̈i wakɔ̈u. Ë le mony cï jɔ bɛ̈n, ke tiɛŋde, kënë bï jɔ yen ŋuɛ̈ɛ̈n. Lakin kän cie wek abur looi, ka bï amɛt kuɔn rac. Röör abï ya kuec, cɔk tɔ̈ yen Juba, lan aa ciɛɛŋda yic, ke yïn tiŋdan agar tɛ̈n, ku ye tiŋ Jiëëŋ yïn ë yum moc, an, ala bec cï cɔl alɛ. Cïn tiŋdan ë jäl, ë path yï cï lëk moc. Not because yïn ariöc ë moc, but kënë, ën ë ciɛɛŋda kënë, we account for each other. Yïn moc kekë tik. If there is the last person to know tɔ̈ raan ë tiɔ̈u at what time, ke ka ye week wäär. Now, it is not necessarily dak puɔ̈u ë bï röör a jai. Aca week, le bï miëthku aa lɔ̈k aa tɛc, bïk lɔ̈k aa tɛc, kan acï bï a bɛ̈n ke yï wɔ kɔ̈ɔ̈t tɛ̈n. Bï mïth bïk lɔ̈k aa tɛc ke pɛ̈c ke yï liu thïn. One of the reason tɔ̈ wek piny tɛ̈n ë wɛ̈t ë mïthkë, kuen cï kɔɔr röt gäm guöm bɛ̈n. Bï moc rɔt gäm guöm, ku tiɔu Taban ë thïn, mi ɣok rëër Juba, yïn raan cï kaŋ thiëëk, ku yïn anɔŋ tiɛŋdu. Wa nyïïn ŋɔ̈ŋ arëët të rëër yïn tök. But the reason ë röör ë gam, ë wɛ̈t ë mïth. Ënë yïn ë gam ba sacrificing, bï tiɛŋdu liu yï lɔ̈ŋ, ë wɛ̈t ë mïth. Ku yen agɛm yïn tik ë, ba liu në monydu lɔ̈ŋ, ë wɛ̈t ë mïth. Na mïthkë, acï lëu ba ke nyääŋ piny, wo, thëëi, ku yï kë bï ŋɛk cam, ku të ben tɛc thïn, ku yï kɔc aa lɔ thukul yic. Ke tënë mënë, ke kɔc juëc acï bï a ben amɛt mɛt. Ke yen, kɔc ruu röör aa riëny thii. Ariëny thii ku nɔŋ dhëŋ dhëŋ, aku cï ɣɔn tɔ̈, dhëŋ ë diɛɛr ka ye nyïïr, ku aparapuɔl akek acic. There is nothing wrong with that, and anɔŋ dhëŋ cït kënë, ka, lakin diäär ku ke märkɛn ke mïth, aye bɛ̈n liu thïn. So, agör bäk cak yic apath lɔn en culture thiöök, bäk puɔl bï rɔt looi culture jadid kë bɔ̈. Culture, ë raan cï cɔɔl, ë yɔ̈ɔ̈k ke thal ëlɛn gɔ̈ɔ̈r ɛn, ku jɔl kuec bï ya thaadun cä tak, jɔl yïn bɛ̈n. Because athɛɛk ë ya tɔ̈, të can cɔɔl baai pandië, ku luɛɛl yïn ë wiëc thaa 3 ke nhom rou, ya ba yɔ̈ɔ̈k ɛn thaa 3 acï lëu rɛt, ke thaa 8 alääu nhom, na jɔl yɔ̈ɔ̈k, kalas bär thaa 8 ë bɔ̈. Na ye ciɛɛŋda yic, ku ke yïn ë bɔ̈ thaa 3 diɛn ca lueel, or cï bɔ̈. Ku na looi, bï ŋɛk a tak zamanden bï ke bɛ̈n ke kënë cï yic. Ke hanging out at night, ë kënë kɔc kï lɔ bɛ̈ɛ̈i, ku acïn masulia. Cï min röör, ku diäär, ku cï kek röör, how many of us are here? Probably ku ya këc tuɔ̈c ya ë one of the chief guests, maybe ya de këc bɛ̈n. Probably. I'm not saying ana lë ba kuec ya cï bɔ̈ në këduɔ̈n. But there is that high possibility, na cïn role, ke tɛ̈dë yïn cï lë ba bɛ̈n, if you look at the time. Mën wa bï jäl jäl tɛ̈n, past 10, ku mïth abäk yök ke cïn rek, kɔc kɔ̈k ke wek tɛ̈k, wun ken ke mïth acï a yup tɛ̈n, you might end up arguing. Ku yïn bï jäl ala jam yɛn, acïn kërɛɛc can la thïn, ɛn cï lɔ kën diäär agaric. And you get annoyed that somebody is complaining, is accusing you, cïn kërɛɛc cä la looi. Ku raan tui does not feel comfortable that yïn lë ba rëër for rather even your own safety. Because ë pan kɔc kɔ̈k kan kuïn bï jäl ruu cath wɔ kɔ̈u. If anything happens to you, ku yen aliu. So, ɛn kind of very serious. Ku one of the challenges wek leaders tɔ̈ tɛ̈n aa leaders ke youth, ku leaders ke märkua. You must fix this. You must fix this. That meeting, ku cï lueel ke ka köl, ke aköl, bäär, ku na këc kɔc bɛ̈n, ku nɔŋ kɔc kadiäk cï bɛ̈n lɔ tueŋ ke program, kɔc kadiäk ku thiök, until bï kek lɔ bɛ̈n thaa 8, ku yök ke we liu. You must take that. Otherwise, ke culture kënë cie culture da. Yes, anɔŋ occasion lë ke bäk plan for a night out, of which will be communicated, ku ya once in a, maybe in a while. Acï rac bï naŋ a day cïn e lueel ke nɔŋ occasion at night. Cï yen këde akär, because the culture ke jam ɛn thïn. Ke tham kë arëët, wek Aparapuɔl, cï wek kɔc cɔɔl, ke we wëlkuɔn, Mat ke ke kɔc lik raan tök wala kɔc karou, ke kɔc cak cɔɔl ke ye ke zaman bïk jam. Ala ba lueel ëmɛn awën, ë tɛ̈n cï thiäŋ ëbɛ̈n, ku mi jiɛɛm ɛn, we can count ourselves. Ba lueel kënë cal ke ye ke zaman ba en jam. You will learn both ways. Të len jamden yök, ka ba ŋic, there will be a different, ba ŋic kam rɛn cï nɔŋ ë key, yani, message cï gam, ku rɛn cïn kë cï gam. Acï lëk aba ke ŋic, not unless wa cï raan yek a chance. So kënë leadership, ba ya taking tough measures in a situation like this. My leadership, everything is good. Even this challenge, karo, challenge, ba ben ba cï gau, ku challenge ni jam bane dominated, abï kɔc ke cï cɔɔl, bï cop jam. Ku aka kɔc looi kɔc lik, we will be very comfortable. Të ɣok ë nyic nu today ke ŋɛk ënë cï ye jam, ku pɛ̈l ye bï jam. Na bï raan nhiäk, ka bï raan yɛn. Na bï raan next time, ka bï raan ŋɛk. Ka ake wiëc ban ke jamdiɛ̈ ban ke thiöök, ku ɛn cï puɔ̈u miɛt tɔŋ kɔc wën cï ket, kɔc Awil, wek abä yiëk guruc pan aɣeer 100, kɔc Tuic abä yiëk 100, kɔc Cuɛi Bɛ̈t wek abä yiëk 100 dollars kënë, apanandan thiöök abä yiëk 100, rɛn Jɔŋlenia. Diäär Akon Boi wa bä yiëk 500. Almuhim yen bɛ̈n cɔk bï yiëk 1000. Manë yen, aiwa, nyïïr Akon Boi ke buɔt 100. So, ka jɔl a 1000. Ka cia 1000. So, manë yen, yen abï kënë abï looi from now and tomorrow, të nɔŋ en rɛn liu. Na nɔŋ kɔc tɔ̈ tɛ̈n, I think she can be able to sort you out. Lastly, ku alɔ run jadidi, ka wiëc, while we pray, wa lɔ̈ŋ ku kɔc gup pial Junubin tɔ̈ tɛ̈n, ke nyin kɔc ke cieŋ ke ɣöt tënë, ku kɔc kuan cï döŋ ë bɛ̈ɛ̈i. Thamkë arëët, ku kɔc aa careful, ku dhaman ë yït apuɔl guöp, acï göör bï kɔc aa cath, if not necessary, ku agöör ba ya cooperating kekë authorities baai tɛ̈n. Na nɔŋ bï cïn yï rɛn mac, wala cïn yï ka accidents looi röt, ku bï kɔc lɔ në run jöt bï kɔc puɔl gup. Kɛn awiëc, kɔc aläŋ, ku ye ŋɛk rɛt tiit. And I want to wish all of you a Merry Christmas and a Happy New Year in advance. Wa cä ke lec, thank you. Lɔ̈ŋku, Nhialic yen yeku leec, në kït man raan muk, bï kenhïïm aa määt, bï kenhïïm aa wɛɛt. Yïn cuk leec aköölë, cïn wɔ man nhïïm pan de Rumbek, ku buk röt jam wël kuan ke ciɛɛŋ, buk ya muk la wan. Yïn cuk leec ye, cïn Diktor Marial, Sunday de John, Markua, ku mïth, cï kek bɛ̈n nɔŋ wɔ akaal. Ayeku wo thiëëc, bï gup baai ke puɔl gup, ku në ke cuk ke thok Bɛ̈nydït.